Mei, apu pou swmei, aru arian swmei, special invitees, dignitaries kaguayna ta ni sangthan ni e. Kumna mi tuang felicitation program hei formally kahow makpui da khou highlight sw rui na mi. Thuan ku the, katangna khou functional president bang khou ngalou khang Pou Pouhamlung Kamsuan, Vice President GRCD Assam, Manipur, Nagaland, apha tani kan bam ngalou khang zang hoi ko. Guest of honour bam pui zang khou ruina Chief Guest, Functional President kanei khang ti hei presentation hei kumna hand over swlou khang zang hoi bam bo. Working President tei tirau rei khang zang hoi bam bo. Thuan ku the, katangna khou Functional President bam tani tilalou khang zang hoi bam. Thuan ku the, formally sai tuang felicitation. Mi khou, san katan de dau lung mei, khou ti ka, kalung. Na, kasuai thu, kasuai thu, ai, kasuai kan mi te kham khou, kalung mi nam de te, mei te, mei guay, dau kum thu. Hei bam tingkauh Ravguangc, paswmeipu, padammeipu, dandi kacha panumeipu sw re. Zianlou thaymei Ravguangc, zaucpangmei tei damcloumei Ravguangc, asei tingmik nama gay punungc, neihla zanc gaymei punungc khou, felicitation kamung khou, nang tow nana, hei guay ruina nang ma khou dingmung nana, tingkauh phangc gang bampu puan khou, bam kuang zumna kalum zang hoi bam bo. Hei khou tingkauh Ravguangc gaymei re, asei tuang neihla zanc gaymei kamung khou, tunsw zanc si. Manipuri Sahitya Parishad 2025 and Manipur State Kala Academy 2024. Katang da khou, Pou M Gaingamlung, awardee of Sant Ishwar Samman 2025, pou tani bam laalou khang zang hei bam bo. Katang da khou, Sukuang Swmei kazanc sabiuna sa khou, Pei Lu Angamu Thaymei, awardee of Manipur State Kala Academy 2023, pei tani hu khou bam laalou khang zang hei bam bo. Thuan ku the, program kabang ta kai damei swna, welcome speech, welcome speech kaganv palalou khang kazanc sabiuna sa khou Pou Mongolzau Kamei. Asei, tingma nai ma nai tini, lei tak tamei khou, hei pou tingkauh, Ravguangc sang chakan ta damcloumei, hei pou tei, rum. Sei kanei swmei khou, sei, sakhang swna, bam bammei, chief guest swna, dais khou bam bammei, Reverend Swngkei Kamei, President, Working President, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland, khatni Function President Pou Pouhamlung Kamsuan, Vice President, TRCP, Assam, Manipur, khatni Guest of Honour swna bam bammei M Mazagulu, President, kamei thu sei kapum ngai ding mak khwan the, taw pou thu gang mak khe. Kum khwan ne tiki thu sei hei, sakhang swna sei felicitation program swna sw bammei, kazanc sakhang na Pou Zaubo Kamsuan awardee, Manipur Sahitya Parishad 2025, khatni Manipur State Kala Academy 2024, kanei swmei khou Pou Gaingamlung, kai rui angam twna sa bammei, meic pei rui kana guru twna sakhang swna sw bammei, awardee swna phang bammei Sant Ishwar Samman 2025, khatni Lu Angalu Thaymei, Manipur State Kala Academy 2023, sa bam kanu kanthumhmei, kai Rongmei Kabuimei kathu peyna sakhang swmei, khatni sei, Rav kaguayna akai rui na taanv lang khou bammei hei, tingkauh khou bam gaymei zauzian khui e, meic gaymei, na ai sw sei, gang rey tat tatna kai award kathumh, maansei phang e na khou zauc rap tika khat thu taimei pu lui bam rap, e taimei kazauh ra ni. Zauc him bam tiki kunam bam kan the. Mei zam pi run za ni bam maansei rui na bam gu gu tow mei pi run za e. Kumna akai asei tuang karian nai na na. Kandihmei na rui kanu ganv thumh khang kalan ting, neihlamei dawmei ting di khou. Meic gaymei gang bammei ram khou ni na ai sw khang swmei thau e. Ai rui thay thuy the twna samei tuang la bam na mak ge, meic gaymei tuang interest khou sa khang de, ai rui samei ganv khou sa khuay salan de, sw guay gaymei, meic gaymei rui khou bammei the. State Kala Academy Award. Mei hei maansei kanei e, karana San Eshwar Sanman twmei national level khou mei phang kamei award khat e. Kumna reymei khou State Kala Academy Award maansei kanei phang e, mei tuang lam khou tina ai, kari hei tina raclou ni e. Tabui tuang lat bam khou, tabui tuang topic khou, kamei ti tuang tribal culture. Culture sa bammei puat hei, khou tai na tu bam tin cho. Kamei kapui kapu nai bu ngam bo. Culture samei puat. Ataw ganv khou thu, kandih khou ningtingmei bu tu tuang thu, culture kaguayna hei baancham bu sw kung sw sw tu. Hei 100% sumei la bammei. Mei akai precaution la kage nai. Ravchap kummei kazam kazam culture nai dut tu ngam ti tu. India khou world khou ni tu. Any baihmei zam culture tuang ti, ai ni, ai ni nu te, hei ni, ai ni nu te, twmei tuang puat hei taw pang ham ham bam na. Taw pang ganv khou. Lairik tu kau kau na thay la tara, na kang kana tu, zauc kei zauc kang khou danger point khou kei tu bam tu. Kai. Culture sa bammei puat hei, ravchap rui na bam sw puat rui na. Ravchap tuang lat du tatmei ta. Culture sa bam puat. Khou tai na tu pa, pat tin cho culture sa bammei karana kachat bam nuhmei na katuang kabam bi nai. Culture twmei tuang, akai tuang diloumei tuang, ravchap khou hei, akai tuang makammei tuang. Zeliangrong san tu duran nei zam de, akai makammei tuang. Lat bam khou hei. Culture ta bammei puat rui, ravchap khou rui na e. Ravchap tuang part akhat rui na, ravchap tuang lat du tatmei akhat rui na. Kumna culture tuang activities akhat taanc thau ni khou ritual rui na hei bam ni ni. Mei ta sw how how na tara, khwang phu la tara, lakmei tara na swna how bammei ta tu nuh mak khe ta, maansei lou nan ngam puni na mei tu. Ravchap khou ni challenge sw ni. Ai hei as a Christian akhat sw mak la tara, church kai khou guna ai message tii o twni ai tii ngam ni. Mei ta paap ni. Mei ti sw thiammei, Ravbam, ravchap rui chap khou sw thiam mang sw nuhmei, mei ta paap khat nai puni. Rav ni paap khat sw na, akai, kahu khat kailou puni. Sw thiam mang sw nuh mak ge, ravchap khou thu, than thanmei tuang lat bam tei, daw palou tuang e, kumna ravchap tuang lat du tatmei, akai Manipur tu context khou taw zauc puni. Culture khou, ai ni nuh de, nang ni nuh de, kani nuh tut tu bam the twna hei nuh dai. Puat rei. Katuang katuang ravchap thei layna, katuang culture ta nai sa tu. Azat tuang de tu, azat de ke twna, ram kaguayna kanhummei tu tu nuh mak ge twna. Mei akai, TRC ravchap tat mei thay tu thay tut tut bam tuang de, kum si mei kakhang khang kage nai the. Taw tuang ganv khou. Tiiphuang khang rana sw bammei tuang la bam nai na. Puat hei. Example khatna ai samei, duina ni ni samei, meic gaymei puzzle sw tuang. Ganv ngai hei, ngai thau khwan tina. Kabu kanei, tangc na ta ngai thau na pui hei. Kaibi bam bu, kaiba bam bu, akai ta suang guang bammei tuang, ravphu ravzang la makna ngai thau nu tei. Si khou rui kahow the. Khangchu khou rui na, luchu khou rui na, baanv karai thau ni bu, akai rav kan. Kahian nai na nai, Supreme God tingkauh Ravguangc khatni, na Ravguangc kaguayna khang akai hei chaupan kei ni, kanu khou kalum kaga lena, akai tuang phey thau baanv thau tuang e twna. Thow kummei kang khat rui na, mei kummei ta sw how how mak la tara, khwang phu la tara, twna ganv lamei tara na swna hei thu atuang Zeliangrongmei tuang nai the twmei ta thu, mei ta thu mei numei ni, mei ta thu sw sa ni ta ni pan ni panty tuang ni. Ravbam khou challenge sw ni, peyna bam gay ni puat khat e. Heikummei tuang khou ni, akai tuang, ataw taw, Manipur khou hei, peyna tuang tanna, tatna bammei. Ravchap rui chap khou, cultural khou, politicalize swmei kena, peyna nai na. Politicalize sw bam khou rui na, akai tuang ravchap tei blur tat e. Blur tat khang sw e tu. Kumna akai TRC lungc khou ni na, lat sa khou lou dumei, political backup naimei tei naimei nailou riu. Mei nung khang nailou riu. Akhang khuduang samei phang khang nai riu, or any minister, katabui any thaymei. Mei kum sw khou rui na, akai na thu e, kasa katina, ha, ta, kummei tei nai tuang ha, katina. Or, khou gang, meic gaymei akai TRC taanv thu, meic gaymei thu, unity naina taanv taanc bam the ta bam khwan sin thu, meic kummei ni akai kakhang khang kage nai the. Kumna kabhang kai khou hei, asei hei, hei awardee kathumh reymei khou, akai Shri Chaoba Kamson, kamei tabui taanv talou tin. Tabui silou twna mei tuang award hei ti tuang cho sa tuang. Mei tuang lam khou meic gaymei ni thay tut tu nunc tuang de. Kum sin ai rui na sa katamlou dat khang samei tuang la bam na di. Kamei hei 2025 khou award kathumh tei na phang. Akai TRC council mei nunc kana, kamei tireless kamei le la khang thay nuna ram kaganv kathui na khou A to Z. Bartuan ni ngam the, bartuan ni hi the, zan ni zan ta the, hei kum kum ta di. Heikumna kaina khang 2024, 25 khou award kathumh phangmei samei hei, maansei khou hei pang pat tu pat gay pra de ni. Kai TRC council rui na award akhat ti ka the, bu nunc tei sa dat mak sini. Hei tang da khou hei, akai Sahitya Parishad Award 2025 khou, kum khou tu ti dat kan e. Hei tang da khou, asei hei Manipur State Kala Academy Award. Tingkum khan da khou, kamei hei award kathumh mi de, kamei receive sw bammei. 2025 lung khou award kathumh mi, kamei receive sw bammei. Kamei, ataw taw hei, 1953 September khou, mei puan e, chaurakmei round about, kamei hei taw tingkum hei, lek sinai kanei bu daw gay tu kasa gut the, kum zauc kan khou, kamei. Education qualification rui Guwahati University tuang bang khou kamei graduate. Kamei college life khou 2017 khou, kamei hei, mei, 2017 kamei kai supervisor swna kamei AG department khou kamei retire sw e, ai kum duina, dui, dui, dui nina kum sa ni, sang kani tei kaganv ta peyna kum la puni. Heikumna kamei hei college life khou, DM College of Arts and Commerce khou gay kamei, tabui sani extempore speech akhat sa kani. Topic tu rui lat ham tu rui na, love between a boy and a girl. Mei khou hei kamei extempore speech akhat sa e, DM College, college life khou di, college life khou samei framework ram khou gay khou rui lou khou. Kamei hei, mei ganv khou tei, mei khang suang, hiatna, sasui, sagay, sabu, salay, sa ti tuang ru kamei khou tei first position kai, DM College. Angang di, ningtha di, khang ni, ni. Na sa chuina sa tu rui na, kamei first position kai e. Ai rui sa dat mak sini, meic gaymei thei bammei tei tei, lat sa khou tu, muang hei mai bam ping ping bammei pu the, pu rei. Lat na na mak na, lu khou ni na. Taw ramluan lu, maza lu, nra lu, lu ruang, lu pha. Hei na na mak na, bai bai mei, kazat, kazat kamei, suan sui, suan ni pu the. Kamei rui na suan chuina suan patmei ganv khou tu thu, suan katuang bui buimei pu e, kai tuang TRC khang khou. Lu lat khou ni TikTok khou pin swmei pu e, kamei a. Kamei tei ni na, kai meic gaymei rui mei ni chang zay bam e, thuanc ku khang ni na e. Kumna, kamei hei, All India Radio khou ni kamei hei, regular kai talker e, kai tuang subject lam khou detail sw dam sini, kai tuang traditional faith, culture khou, ram kaguayna khou, kamei rui taw tu tina TikTok swmei bam the, kathaina sin katuang subject swna bam ti tuang tu, kamei regular talker e, kamei hei. Kumna, kai Kolkata khou, 2016 khou, dual benefit samei tuang lam khou hei kamei hei, kai tabui sani, kamung daihmei khat khou hei, zauc pauna, success na program tei lam pat kadu bam kamei hei, khou tei na, ra kalumlou e, kamei hei. Ra kalumlou ni hei, akai lat khou na mak khe, English khou ni ra kalumlou e. Mei a. Kumna literary work tabui tabui taanc kata kummei, tabui tabui hi kata, tabui tabui sa kata, mei tuang lam khou ni tina ai remind swlou ta e, meic gaymei ni nang thay bammei ta the. Akai ras kai track khou ni, track khou kamei hi kamei nunc guayna meic gaymei ni remind sw kan nai. Meic kumcna hi gaymeipu hei akai pang guay kasing tu raw nai kum the. Kamei tei thuanc kumei tuang lat bam ni naimei, lou keymei tuang lat bam ni naimei, nai bammei tuang point khou ta ai sa tuang de, sa ni sa bu lage, sa ni sa kei lage, fact nai bammei point khou ta ai sa kan de. Ravchap Latdyn 2006 khou akai lat khou kamei the. Khou tw ruina, The Role of Youth in TRC 2006 hei English khou ni the, sabuan mei nunc guay rui tabui sw bam tu, tabui role la bam tu samei tuang lam khou tini na ni hi the. Latpou ni, mei akai tuang lat khou, 2008 khou latpou, lat khou hei kamei, akai lat khou hi the. Kumna tara, akai, Nauna Suanmei Kathiak Kariak 2009 khou, akai, kamei, akai lat khou ni, kamei, kamei track swmei hi the. Nang katang da khou hi datmei, The Philosophy of God ngai 2010. Hei ni dat the, hei tu English khou hi the. Kamei rui kamei literary work khou, kamei rui kamei kam tei, tining tow lu pla di de. Khou twna, kamei speech akhat, akai tuang council khou baihmei khou, mpeyna khang ravchap rariak khou, thui ta tat khang hei nai samei tuang khou ti, mei tuang lam khou 2010 khou kamei, kai speech khatni English khou sa the. Mei tang da khou hei, The Philosophy Concept of TRC, TRC tuang kalum tuang, kathuk kaba tabui cho samei tuang lam khou 2011 khou kamei English khou hi dat the. Kai tuang lam khou gay ni tu, ba tu kai tu kai the. Hei tang da khou kamei hi datmei hei, Traditional Religion of TRC 2018, hei English khou hi tuang kamei hi kamei put. Track khou de sa bam ya. Khou tu Proceeding for the Celebrations of Tingkauh Ravguangc Sapriak Phom, Assam, Manipur, Nagaland, Silver Jubilee 2019 in English. Kai khou Silver Jubilee si in English ni. Mei pi khou khou ta kai kamei tuang luaimei pou tabui sw katha sa ni. Kamei, mei tuang lam khou na, kamei hi sui ni hi kathe ta. Kamei hi kamei kaba, kamei sak tina, kolong khou kai kamei put khang tei ni, sak tu, without tu, kai tu, kai bam khang tei ni, ngan zauclou khou. Khou article khou tabui hi dat tu. Article khou kandihmei nunc khou tithay. Kandihmei nunc khou bahap ti ta khang kamei tabui phou role la kata. Zauc khou ni. Thian. Thian samei tuang lam khou 2007 khou ni. Thian samei tuang lam khou ni hi. Nowkauna lamei. Hei tuang lam khou ni na 2008 khou kamei hi. Mei tuang lam khou. Khou tu Dat Gaanv Ngai, The Festival of Zeliangrong People, 2009 khou hi tu. Hei rui na, tu sa ni, Sangai English khou kamei article sw kamei hi. Gaanv Ngai tuang lam khou ni. Hei katang da khou Rite of Passage 2010 in English. Hei ni na Sangai Express English khou hei khou ni article kai hi dat the. Kamei hi kamei. Khou ta The Concept of Soul in TRC 2007 in English. Hei ni Sangai khou ni. Kai, Tingkauh Ravguangc ta mi nunc tuang bumaengh ni. Tabui cho, khou tei tat tu, khou tei tu kang, khou tei tat khang cho kamei tuang lam khou. Sangai Express, Sangai Express samei Manipur khou tu kamei, tabui cho kazanc tatmei. Khabar akhat the, English khou mei ge, mei kena sang datmei, mei kena peyna pa sui pa bammei the. Proceeding of Workshop of Philosophy and Spirituality of Internal Primordial Religion and Culture of the Janajati People of North East India. Hei tuang lam khou ni, hei peyna kang thukmei tuang article mei hei, mei tuang lam khou ni na kamei hi sui hi katei. Mei hi kamei, mei hi kandihmei khang e, katuang behalf khou katuang charai na mak ge. Katang da khou rui na, The Marriage System in TRC, 2011 khou kai. Nung suan na suanmei, kai tuang di lung ravchap khou takum bu, samei tuang kathiak khou tei ni, kamei hi katei. Hei katang da khou, The Significance of Gaanv Ngai Festival 2011, kamei hei hi tei, Gaanv Ngai tabui cho kalung tuang kaba kathuk kei tabui cho. Samei tuang lam khou ni kamei 2011 khou kamei hi, kamei article khou. Khou tw rui na, katang da khou, The Chakan Gaanv Ngai, The Living Religious and Cultural Festival 2012 khou ni, Gaanv Ngai tuang lam khou ni. Gaanv Ngai thu mi, akai hing bammei khang ni hamh mak ge, theihmei khang kei kazauh. Ngai, Akai tu heipu heipou nunc thei ka sin kamei thei ta thi ke twna mara kha kha tatmei kabu kamang ta akai tu nganvna panty nai bammei sa chakhwang swmei zat e. Kai. Akai katang da khou ruina Birth Ceremony, Marriage and Divorce 2012 hei seminar paper hei English khou pat e. Nsei na sa ni, now suanmei, thowmei sansimei ruina tam datmei kanei panty khou kummei ni padik nai, kummei tuang lam khou kamei hei suimei hei lou the article khou. Katang da khou rui Rani Gaidinliu Souvenir, Indigenous Religions of North East India hei rui 2016 English khou thi, mei hei souvenir khou kamei hymei tuang article hei kamei kazauhmei tuang the, kamei hei kamei nunc kan. Na akai Professor Ganvmei tuang akai The Role in Protection, Preservation and Promotion of Zeliangrong Religion tingkauh lou tuang subject hei kena kamei hei Professor Ganvmei tuang dedicate swna 2017 khou kamei pitun ni kena thukmei sisina hei kakum e, mei tuang khou ani kena patou khat khat kum e, mei tuang la bam khou mei nunc kathukmei ni hei de. Katang da khou rui Chakan Gangngai hei kena akai Sangai Express khou kaganv kaganv tuang thei layna kamei hei kum hei e. Katang da khou ni 2018 khou, 2018 khou akai Setting Out New Village in English, published in Souvenir, Namgay Zang Khoupum, Delhi, 2018. Tau sa bammei tuang ni, nam kam dawmei, nam lungmei swmei lungmei tuang lam khou ni, kamei tuang lam khou ni article hei tina. Gayau du hei the. Tingkauh Ravguangc subject, The Traditional Religion of Zeliangrong hei nina kai Lungzang khou ni get together khou 2018 khou hei tuang lam khou tini kamei hei article hei kamei hei the. Khou the Rite of Passage on the first conference of TRC Chabunphang 2018 khou nina Chabunphang tuang activities khou tini kamei kabung kalung tuang stomach sa kha sw kamei khou hei katuang pari hei kamei hei sui ni kamei hei the. Progressive report katang da khou Souvenir kai Silver Jubilee tuang celebration khou tu tina tabui ra tabui phou ta kai kata samei khou ni mei tuang Jubilee tuang stomach sa kha swna kalung tuang theme kha swna kamei khou tini article hei the. The Process of Birth, Marriage and Death 2019 in the 25 years anniversary of TRCPS Manipur Nagaland. Khou kena mpeyna kan kathuk hei ni tingkum sui pung pu tangna kai TRC tuang ravchap khou kamei ni puanmei khatni nasuak nasuakmei mei tuang lam khou article hei kamei hei sui ni hei ka the. Khou tei na Totem of Zeliangrong Community of Occasion of Diamond Jubilee Celebration, Namdulong on 21st and 22nd December 2019 khou kamei hei the. Akai tuang Zeliangrongmei tuang kan khou tabui kagay nai ding ni chumei rui tunuhmei, tunuhmei, nuhmei rui nai samei tuang lam khou ni kamei khou hei tini hei sui ni hei lou ka the. Katang da khou The Festival of Tingkauh Ravguangc Subject TRC 2021, published by the State Level Gangngai Celebration Committee, Manipur. Publish swmei kamei na mei tuang kai tuang TRC tuang khungngai lung khou ni kamei khou hei tini hei sui ni hei the, gaydau tu hei kan the. Mei khou tei na book, lairik swna hei datmei ni zauc tu puni, kamei katuang activities, kamei lairik swna hei datmei ni tau zauc tu, lamei tuang article nunc the, tract nunc the. Book Rav Pari 2009 khou hei ta, mei akai lat khou hei tuang de. Rav Pari mpeyna scope tu swna tai tuang the. Khou tei Maku Banru 2014, mei ni na akai lat khou Kabui Ruangmei akai lat khou kamei hei ka the. The Zeliangrong Social System and Culture, mei rui 2015 kamei English khou hei the. Lairik khou ni na, gay tu library khou ni na, nai bang khou ni ning e, mei hei kamei nunc tuang katuang contribution ni mpeyna gay the. Kai literary work khou, book khou, tabui tabui khou, bai bai khou ni mpeyna na meic gaymei sa thuy bam sini, meic gaymei sa bam ta the. The Kabui Ruangmei Folk Song 2016. Hei ni na, kai lu lat kamei, kadai e, maza bang, apui maza bang, na bang thau, thau rei pi kang khou, kapuang puang e, tabui kang puang bam tin sw kathai thai kha. Folk song kai tuang, ravchap tuang, zauc ruailoumei nunc pat akhat e, lu samei kena. Maza lu samei tu devotional song rav kaloumei tuang kummei lu e, kadai samei. The Folk Tale of Kabui Ruangmei. Hei 2021. Kamei The Folk Tale of Kabui Ruangmei tuang lam kamei English na kamei tu hei the. Mei tuang folk tales khou SCERT, akai Council of Educational and Research Training khou class 6, 7 khou cham khang katuang pari padeih hei government ruina approve sw the. SCERT khou hei pari padeih hei receive sw the. Thau reymei khou Meipui Kaitau, kaneimei khou Mang Charianpu, kathumhmei khou Pongthing, padeihmei khou stepmother Puina Puida. Class 6, 7 khou mei hei next year khou tu cham pun di the. Mei hei akai TRC pang khou ruina hei bammei khou state government ruina approve swna lei class 6, 7 khou cham bammei samei hei. Mei hei meic gaymei zauc ni, meic gaymei tuang sangaymei kare TRC tuang akai credit tu peyna dai ni nai ti sa ni the. Khou hei lairik khou cham khang accept sw ka the twna SCERT ruina. Kamei mei tang da khou lairik azu tu gay ta the phuang ina kamei ruina compile and edit swmei. Compile and edit swmei samei kamei rui hei pat kamei, kamei rui sa pat kamei tu final ina edit samei khou. Editing hei gangloumei mei nunc khou tei khuaymei chumhmei zimei khou guayna zay ting ding dingna mei rui zi pung di ni twna kasiam kasam patmei maansei tei hei compile and edit, editor khou edit sw ni. Tabui sw ta, tabui tui phau sw ta, Conference on Zeliangrong Religion Commemorative Volume 1994. Hei maruaimei sin the. Hei kamei khou edit sw the. Kanang da khou the Commemorative Volume on Dedications of Tingkauh Ravguangc Kalum Kai 2001 khou ni kamei edit sw the. Hei katang da khou meic gaymei mpeyna ka most important book, Ringluan khatni Theihluan, 2002 khou. Meic gaymei khou guay tei pai tei, akai meithei mei sumei, rengmei nai bammei khou, kagak kaguamei nai tei, khou guay tei pa la ta taw e, maansei na nang na correction swna, mei tu rin, mei Ringluan, Theihluan tu rina, akai meic gaymei ta chang zay bam tuang e taw e. Kamei khou tei lung gutna, tirelessly kamei lung gutna, kamei compile khatni edit swmei pu the. Mpeyna thu katuang contribution ni, mpeyna thu ryanrana kamei hei taanc gang kamei pu the. Kumna kamei hei ata hui Way of Wisdom 2023. Ningting luan ni, ningting changmei pu rei. Heikummei tabui sai tei, tabui lat sai tei, tabui lu suan ni tei, mei ningting chang luan ni mpeyna khang success sw puni bo samei tuang latbam pui. Kamei daina khou guay tei keyna hei pi the. Akai, Rav Kalummei Lu khatni Ravsuai Volume 1 and 2. Hei akai meic gaymei sinsw bam the. Hei edit sw the. The Gaanv Ngai, A Festival of Zeliangrong People, 2003 khou kamei, hei kamei edit sw kamei lairik hung pat the. Katang da khou Kakhulong Ngai, Chapriak Kariak, Kachak Kariak, 2006 Kakhulong sa. Hei khou ni kamei edit sw the. Edit swmei sana ai class sa kamei tu. Zay ting ding ding patmei pu nunc tei khuaymei zimei zw hei gangmei sam tu bana khang ni sini. Lungning khat ruina chumni hei bam khwan sini ban kakhuatloumei lan patmei kin kadik nai twna. Pu rei. Heikummei tei kamei ruina zay ting ding ding bammei pu the. 116 years Kakhulong Thiandai Khanchu Sobina 2007. Hei thu tingkum phay kalou kalou charuk bu tuang Kakhulong Thiandai Khanchu tuang pari kamei 2007 khou kamei pari sina kamei hei akai buisan edit sw ka the mei pari nunc tei. Rav Kalum Lu khatni Ravsuai Volume 3 hei ruina 2008 kamei edit swmei tei phung pat ka the. Rav Kalummei Lu khatni Ravsuai Volume 4 hei ruina 2008 khou kamei edit swmei lairik tei phung pat zau pau phung pat ka the. Nta Kakhulong Youth Club Diamond Jubilee Celebration Souvenir 2008 hei khou ni kamei hei gangmei azu pari kaguay ni ta kamei edit swmei lairik ni ndauh ka the. Tingkauh Ravguangc Chapriak Luanri 2008 khou hei kamei edit sw the. Lairik tu tap tu tap pat kum the ning e. Tingkauh Ravguangc Chapriak Nowsuanmei Kathiak Kariak 2009. Kai di lung ravchaptatmei kum nowsuanmei khou tukum suan tuang, tukum nganlou tuang samei tuang lam khou kamei khou edit swmei mpeyna zau pau phung pat ka the. Katang da khou ruina The Socio-Cultural and Spiritual Traditions of Zeliangrong 2011. Kai tuang ravchap ravning khou ni tukumhmei tuang thanmei, tukumhmei tuang phuammei, mpeyna khang lungning chwn chammei, gaymei simei tuang lam khou hei sui de gay samei tuang lam khou kamei hei ni edit swna latrik hei sw hei phung pat ka the. Thow swmei kasuai kadam hei kai tuang, tabui swmei katuang big contribution ni ni sw. Taw rav kalwmmei ganv khou, nap kawmei tabui sw ta gay ni bo, mei kummei lan kawmei tabui sw nthaymei nai bam ta oja kakhou than dat thuy khang kari mak nai thuy pra ki ni, mei le kasat pa zauc rap kasuai kadam ni khou gay tei thi tang ti tina nai bam kum the, liu e tei tu thay mak khe. Mu khat rui na, mei pa khat rui na katuang kasuai tina sang heng kaimei, bu hei kaimei kasa tina khat pat ke khou kasa tina kasa mei tei tu kailuang pum kasa di tei tu. Mei lak suai kan de ra, khou guay nu khou kan de, ti tina sang pat di tei tu. Kum si khou tei, zauramei khat tu, mei latrik khat tu kum zauc rap tei, thow swmei kasuai kadam tei, khou guay tu kum tam khat tu kum nai ta ning the. Katang dat khou rav kalwmmei lu khatni ravsuai volume 4, 2012 khou ni kummei edit swmei phung pat ka the. The Gaanv-Ngai, The Festivity Among the Zeliangrong People of North East India hei 2012 hei kani kummei edit sw the. Thuk thukmei tuang pot akhat e hei nunc hei. Katang dat khou tingkauh Ravguangc subject ni, tatmei nunc tuang nowkawmei khatni mi numei kaikhwang hei na 2013 khou kummei edit sw ka the. Katang dat khou rui na Bangkhun Daan 2016. Bangkhun Daan khou tei meic gaymei ni thay khang the, sipai ga kai yau bang khou zat dawmei, bai dawmei, du dawmei, tammei kum chakana tu ta raruai phay dawmei kin kathiak pey ni nai ka the. Mei tuang lam khou tei picture le kazauhna dinc bammei pot akhat the. Mei hei Bangkhun Daan khou ta ruai phay tei confuse tatmei nai puni khou ta zauc rap tu o mei thu mei thi ke twmei ta kum thay mak the. Khou tei ni na lung gut mak kummei compile swna edit swmei pu the. Maku luan, maku ban ruhmei tuang hei ni na mpeyna kam thukmei tuang latphan akhat e. Hei kummei tuang akai edit swmei hei la lam mak ge. Katang dat khou ta tingkauh Ravguangc subject, The Traditional Religion 2018 ni, hei diloumei tuang ravchap tuang lam khou mei hei akai mpeyna kamei na kamei edit swna kamei latrik daw tuang the. Kai diloumei tuang ravchap hei thow kamei tu TRC sa tei, tabui sa nei, chap than de twmei tuang lat bam mak khe nai na. Tam tu kandih nam ru khou nai prithibi khou nai bammei nunc ravchap nunc hei ravchap kazanc nai tu tu ngam di twna, ravchap zanc nai di twna ai tei apui rui na bang kai khou puanc keylou bang maansei swna puanc patlou tuang ai tu. Na azanc hei, pou duan gay twna swlou na mei pu nammei tu maansei, maansei twna kaw bam khou kandih nam ru khou tu mei ta tatna nunc khou tu. Kumna kandih nam ru khou tatna nunc tuang kathiak tei hei prithibi khou nai bammei tuang manner nunc kam hei ravchap e, ravchap zanc nai mak nunc khou ki twna. Kumna ravchap zanc swlou khou rei. Kumna thow kummei ningtang makmei maansei nunc na chap than de zinzana sa bammei zi bam ni azuh nai mak tuang mei kai kum. Kumna kai makum min min khang mi kum tu nai e. Khou twna katang dat khou The Souvenir of Silver Jubilee of Tingkauh Ravguangc Subject, Assam, Manipur and Nagaland 2019. Kaguay ni khou kamei tat sw makmei mak khe. Edit sw khou last conclusion khou kai rap, kai rap bam ni. Ram kaguay ni khou kum zauc pui gang. Hei tini kamei zauc pau ma taanc pat the. Rav kalwmmei lu khatni ravsuai 2019. Hei tei. Hei azuh ta. Miau tu mei hei katuang ni kazam panty full sacrifice swna tu taanv taanc the. Mei tuang document khou proof sw e. Kumna katang dat khou taw lu tuang context sw bam dat kan ti tu. Audio cassette hei kamei hei swan kamei hei cassette swna audio cassette swna phungc pat kamei hei Lauluanchang Folk Song Volume 1 kamei audio cassette khou phungc pat kan the 2004. Katang dat khou Lauluanchang Folk Song Volume 2 hei nina 2006 khou kamei daw ta ka the, katuang lu sin the. Lauluanchang Folk Song Volume 3 hei nina 2010 khou kamei cassette khou phungc ka the, daw ka the. Lauluanchang Folk Song Volume 4 2011 mei khou hei ni daw ta ka the. Khou tw ruina akai lu hei studio khou phay nei lek nei hei kamei record sw kapum kazauhna kamei sw ni. Phay nei la ta 270 hei hei pang rau rau na kum di the. Mei ni audio cassette khou sung by him and his party. Ni, leading part sw mei ke swan sa ni. Lu phay nei lek nei kakiu thuna mak khe. Mei rui Manipur khou thu highest phung de thena ning e, kau liangmei phung de thena ning e. Mei hei. Kumna kamei hei, AIR khou nina kamei hei mpeyna khang tuition hei regular talker, ka regular singer khat sw e kamei hei. Kage nai ra the, ai ra maansei nunc ni kamei ta how tow the tuang thu, lat khatna salou o, tabui pui sw twmei tuang puat ni nai the, ai ni lam pathay bam tuang e ke zan khat the tu, ai ta ni ai ra how tangcloumei. Nang mei kummei tuang lam khou salou o sa the, ata ni ga ngai tuang area khou gang rat rang ting ni twna kakhou katunlou twna kamei kena ningsum pat sa kamei ni pey nai the. Katuang activities hei kamei tingkauh Ravguangc zauzian phangmei pu e twna ke sa nuh e kamei hei. Na social platform khou kamei tabui tabui taanv talou du kata samei katina ningtow dat ni kamei hei akhai, former General Secretary Zeliangrong Student Union khou 1978, 1979 khou kamei. Khoutei former President swlou du e Tribal Student Union, DM College of Arts and Commerce and Science, 1978, 1979. Kamei taanv phungclou tu social platform khou ni former President, Tribal Student Union of LNS Law College, Imphal, 1979 khou rui 1980 khou kamei President phungclou tu e. Former Vice President kamei phungclou tumei rui na Zeliangrong Student Union, Manipur, 1979 to 1982 phungc ning ning nimei kan. Khou twna kamei advisor swlou zu e, khou kummei khou All Zeliangrong Student Union, Assam, Manipur and Nagaland hei rui na 1982 khou rui 1995 phungc. Khou twna former secretary swlou e, the Kabui Naga Association Building Construction Committee hei rui na 1984 khou rui 1989 khou phungc tu e. Khou former secretary swlou tu e, the Gaanv-Ngai Celebration Committee, Manipur, 2002 khou rui 2004 kamei secretary phungclou tu e. Mei ganv khou tei Pou Meirangchau rui na chairman e, vice chairman rui na Pou Maringga e, khou rui na secretary rui na hei taw sa bammei the, joint secretary rui ai the. Former secretary, the Steering Committee Conference of Zeliangrong Religion, 1992 khou 1994. Hei na peyna khang akai tabui sa nai kummei tuang puat akhat e, akai tuang ravchap tisat ram khou guay khou tat swmei. Khou tu former consultant swlou tu e tabuimei khou Zeliangrong United Club Association, Manipur Valley, 1997 khou rui 2008. Former secretary, the Construction Committee of Tingkauh Ravguangc Kalum Kai, Chingmeirong Headquarters, 1998 khou rui 2001 khou Construction Committee tu the kamei. Former chairman swlou tu e, the Imphal District Tribal Welfare Society, 1993 khou rui 2005 khou kamei phungclou tu, kamei phungclou tumei tei meic gaymei ni remind sw cham zauc khou tabui tuang e. Thow kamei ningtan makmei ke nai bam nuh e, kamei rui na social platform khou katuang activities kamei tabui taanv talou tu bo samei tu puat tu. Former General Secretary the Tingkauh Ravguangc Subject, former Assam, Manipur and Nagaland, 1994 till date. Mei tang e. Kai tuang General Secretary sw phung bam e. Advisory Board Member hei Zeliangrong Tribe Recognition Steering Committee 2009. Kamei Advisory Board Member sw the. Member Manipur State Kalai Academy 2012 khou 2015 phou kamei phungclou tu e. State Kalai Academy member. Joint General Secretary, the National Committee of Birth Centenary Celebrations of Ramina Gaidinliu, 2014, 2015, Rani Ma. Kamei hei katuang committee khou kamei Joint Secretary swlou tu e. Auditor swlou tu e kamei Kakhulong Development Committee 2018, 2021. Chairman akhat swlou tumei khat nai, the Death Anniversary Committee of Professor Ramon Kamei 2018. Kamei hei khou chairman sw e. Advisor Ramon Kamei Foundation Imphal 2018 to till date. Kai uza Ramon mei ma kamei ni kai tuang pioneer ni kamei. Ma kamei tu tuang foundation hei khou kamei advisor taw khou 2018 khou taw khou kamei phungc bam e. Khoutei AIR khou nina kamei regular talker khat e. Khou tui na akai, Drafting Committee of TRC Religion of Scripture akai tuang taw hei tingku radin phungc bam e kamei khou hei convener the. Sa kak sa ku tu hei kazauh the. Hei tingku radin hei phungc bam e kaina ai ta sau sa te tu, sarinmei zam lam lila lila tu di de. Ai ni tu lam thaymei kum ki kakiak khatna sina tuang. Ban tin dina sina khou ni platform tiilou kazauh pi bam ke pura peyna khang tei rap tuang de simak sang scheme rap ding khou. Peyna lila de. Sarinmei zam lam lila lila de. Word by word. Khou hei correction sin sw ganv khou phungc pat luailou pang thu, la lam ni mei gay ning na, mei puat tei mpeyna khang, ai ta sau sai ta atuang answer tu mpeyna ri la di. Mpeyna ri la di, mi tuang tu. Akai Manipur State Kala Academy 2020-25 khou hei katuang rui tei khou kaganv rui kathei kamei executive member ni kamei hei khou hei ni swlou e. Hei na na mana, Interfaith Forum of Peace and Harmony Manipur hei khou ni kamei executive member the. Kamei a. Kumna kamei hei, mei kummei taanv gangmei ganv khou, except State Kala Academy Award kazauh makna, baibaihmei tabui award phang ta, khamhmei kummei ni, pari hei lamlou du twna. 32nd, kai, Republic Day 1981 khou Zeliangrong Student Union rui march past sa pi ganv khou kamei lead swna first position ta kamei Student Union rui kamei award ti. Khou twna kamei rui na lelamei thay mak ra, kaganv kathuicna khou kamei kandihmei na khang taanv ti tuang thu Zeliangrong Student Union, Assam, Manipur, Nagaland rui na kamei hei 1984 khou kamei distinguished award akhat kakhang ni kamei ti kan e. Ti ha, handat la tara, taanv suina, taanv suina khang handat, handat na katuang experience, katuang activities, katuang contribution tu gay ti tuang thu Zeliangrong Union rui na, kai Zeliangrong Conference khou 1987 khou kakhang ni distinguished award khat ti de. Tang de kuni special award ti se kai TRC Kalum kai rui na 2021 inauguration khou pi na e kuni kakhang ni award ti e. Rotary Club, kai Rotary Club social worker akhat sw ti bi zang khou 2003 khou kamei Hotel Continental Imphal khou kamei special award ti e Rotary Club rui na. Special award ni KYC rui na 56 Foundation Day khou sport meet pi na 2004 khou hei KYC rui na akai special award akhat ti e. Vivekananda Kendra Institute of Culture khou ni na Sanman 31/1/2010 khou hei kamei North East khou nai bammei state tasat pang khou kada thaumei nunc khou kamei kazauh tuang e. Kamei eight state North East khou thau bammei nunc khou kamei khat kada lou ta khou hei kamei hei tau mei tuang award hei Sanman Award hei kamei phang e tuang Preservation Traditional Faith Culture of the Naga Tribe. Kamei rui na kai tuang traditional faith khou tu, kai tuang TRC pang khou tu, kamei rui tina chang hung na bam the, meic gaymei. Meic gaymei, thay mak ge, tei tuang la bam twna mak ge, kamei rui tina chang hung na tu ta bam the, kum bam twna, meic gaymei, singdu tu bammei, azu rui tina, how tow na, hei kummei tuang e, mei tuang kalan na, mei ti kan e. Zeliangrong Student Union Diamond Jubilee 4th March 2010, Namsing khou e kamei. Mpeyna taanv sui, taanv timei khang e kamei ni khou award phang e kai. Zat ti, zat khang sw talou tu kri. Heritage Foundation Guwahati Organization kamei ni khou e kena kai. Kataanv hei literary work, socio cultural, spiritual, traditional, Zeliangrong by Shri Rajiv Shekhar Mohsari by the Governor of Meghalaya, 9/12/2012 khou kan khang ni award ki kalum dai roumei de. Meghalaya tuang Governor rui tuang kabah khou tau sa bammei tuang taanv, taanv sui talou tu tuang kamei khang ni award dai ni phang e. Kakhulung Thiandai rui kena, kai khang sw rui kena special award khat ti e 2016 khou. Mei tu tabui hum ti katiam sw ki, lu hei, phay hei riak swnai sw kaina kamei relief swna kakum kazauh na swanna audio phungc parap tu tuang tu, has hei tu, sw sui ti the twna. Akai, Kakhulung Thiandai twna, kamei khang the, kai, chakhwang swna kakhang kamei khang the ni award hei ti e. TRCP Ranhingluang, Hapluang, Assam ni kamei ta kena kai special award ti e kamei tabui khang ti bam ti kamei dedication ni ni kamei lela tuang thaymei na kamei rui meic gaymei khang talou ruailoumei kaguayna khang tui zaugutlou khang kamei tu hei kummei tu kai rui meic gaymei chakhwang swna ding ni ni sana kamei tei chakhwang swna 2017 khou ni tau Hapluang Assam khou ni kamei kakhang ni katuang dedicate guaymei lam guay mpeyna khang thuanc kumei swna kamei kakhang ni special award akhat ti e ta kamei. Khamhmei khou kamei Sant Eshwar Award 2017. Kamei 5 November 2017 kamei New Delhi khou ni. Kamei laa ta tuang the, Janajati Heritage Culture, grassroots level khou society khou e, tabui taanv taanc bam tin cho, katuang kajati khou, katuang background khou, traditional faith khou, tabui sw bo, kamei khou tabui khou taanc bam ta, pang khou na kasak bammei twna mei, background kazauhna, jati khat nai tuang the, katuang background, history nai puni, culture nai puni, religion nai puni, mei kummei tuang bam khou phu gitna, thuina ta bam the tuang thu, kamei kada thauna. Kamei hei kummei tuang award hei kamei phang ni e. Kumna mei kani, meic gaymei, kamei ta ni chakhwang sw khang nai, katuang contribution ni mpeyna khang akai daina nai the. Katang da khou thu, akai Srimati Angalu Thaymei, ma thianmei nunc pang khang sung ta lwn khou gay lianmei kamei the. Tau ni hei dungc ka dungc bammei the. Kamei oja guru ni. Kamei hei chaurakmei de, 1966 khou puanmei atau hei. Tingkum lingu kubu dogei tu thuyuk kum the. Mei, hei kum bam khwan sen tu, pura lwn tu tuna pui kum bam tuang de, tau hei. Lwn lou gaymei sa tu kamei the, tau hei. Kamei qualification matric khou la re, kamei diploma na Manipur Jawaharlal Dance Academy khou, Kabui, Mao, Kom, Chothe, Monsang, Tarao, Tangkhul, Mayom, Zemei, Liangmei, hei kummei tuang lam lu bam khou, culture bam khou, kamei rui na mei tuang dinmei tuang lam khou mpeyna expert sw tina, Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy rui kamei ta diploma mei qualify sw the, phangmei pui akhat the. Kamei hei atau atau tuang katuang designation na atau atau tuang hei kamei guru the. Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy khou guru grade number 2, 1 khou zay kan thi de. Guru khou tu kaimei ge nai ni. Grade 2 the, mpeyna ramh khou guayna khou akai ningtingmei pui e, akai khou mi kummei pui nunc ni pat gay mak ge, gay gayna pat gay khang sw khou scholarship tini Ministry of Culture, Government India khou rui na hei kummei tuang taanv lam khou guayna khou research khou training sw khou ramh khou guayna khou sw kei tu tuang tu kabang kai ni sw kei ta rou samei tuang puat khou kamei scholarship ni ti Government of India, Ministry of Culture, Government of India rui kabang kaina nang sw sui e, research kaina sw sui da rou twmei tuang lam khou ni kamei scholarship phangmei pui the ne. Kamei hei mpeyna khang kauhmei pui, mpeyna khang ningtingmei pui the, akai tuang pang khou thu. Ramh khou guayna organize swna international khou thaymei, akai daidaihmei tuang festival bam khou 1990 khou kamei participate hei sw kan e, Ministry of Culture, Government India rui na mi akai organize swmei ni International Dance Festival. International Dance Festival, India tuang nam mak ge tu, international world tuang. Mi kum tuang figure khou kamei akai tuang zat akhat tuang kahut linna kamei rui represent sw e hei ati gay. International Dance Festival. Hei kummei khou tan ngammei, kangam naimei pui akhat e. Na, All India Radio khou nina kamei hei meic gaymei rui kalun thay bam tuang di the, dance festival khatni akai Santiniketan, West Bengal, 1990 khou hei kum nina kamei tei kalun thay ta tuang thu kakhou kaw bam dana kamei rui leading pa la ta hei kummei ganv khou nina akai tuang zat tuang kahut lin kamei rui kazauh e. Akai tuang zat zauh e. Kamei artist akhat swna North Eastern Zonal Dance Festival, Digboi, Assam khou 1990 khou ni kamei akai tuang kahut lin, akai tuang zat lin, akai tuang subject hei e, lulat hei e, lam lu hei e samei tuang tei kamei mpeyna tuang thanna akai tuang kahut lin de ta bammei oja guru pui akhat the. International Seminar and Workshop on Spiritual Dimensions of Manipur Martial Art, Manipur University organize sw 2008 khou kamei hei Kabui khou saba sam khou kamei choreographer khat sw. Kabui khou saba sam khou takum sw ni tiam cho, takum kachak ni tiam cho, takum pak ni tiam cho samei tuang lam khou kamei mei kum sw samei tuang lam khou choreograph samei tu kasiam pana lam lu hei mei kum kachak nimei, hei kum tat nimei, hei kum sw nimei tuang lam khou hei kamei mpeyna bam khou choreograph sw Manipur University khou kai kamei kai tuang ta workshop lam khou kamei rui mei Kabui khou saba samei pu mei phung pat le hei choreograph samei pu rui kena lap lap nuh tuang e. Choreograph swna kachakna movement sw bammei tei le akai tuang background kanei bammei history le chana dai chana nuh dai. Hei pu, hei kummei kena akai high thinking, hei kummei tuang level tuang mei kummei study sw tuang e. Kamei ha mpeyna khang ningting naimei pui akhat e. Khou twna Kerala Lalit Katha Academy with Indira Gandhi Rashtriya Manav hei Sangrahan hei kena organize swmei lam khou National Tribal Painters Camp at Ernakulam, Kerala 2019 khou kamei group leader swmei, kamei kazauh the. Group leader khat swna ni kai tuang khou e kamei rai sw ti gay tuang e samei tuang lam khou kamei mpeyna khang daina kai tuang lam khou share swmei pui e. Meic gaymei puzzle swlou riu sai tu kahian naina atina mei nunc ni tabui than thalou kabu samei tuang twna thay chan khou twna e. Puat hei thay tu thay tu tu bam tuang de. Kum bam khwan sin thu malou rina sai tabui pou sw kata samei tau sa bammei point ta thay tan mak bam ni nunc na meic gaymei tuang kahut tinna meic gaymei tuang siamrui sw ta bammei khat e. Indira Gandhi Rashtriya Manav hei hamh tuang daihmei tuang organize swmei vernacular architecture demonstration exhibition December 2015 khou Bhopal khou Kabui tribe zam kakhut linna kamei ni group leader kasw khou hym kazauh e kamei. Ramh kaguayna khou India tuang level khou kamei hei mpeyna bam daina contribution swmei pui kakhat e kamei hei. Sahitya Academy second day National Seminar, Cultural and Literary Tradition, Tribe of India, 30 March 2016 khou Bangalore khou kamei hei la karena. Heikummei kamung khou tui kamei group leader swmei the. Akai tuang cultural dance tuang lam kamei mpeyna minna hei e samei tuang lam tei lat kazauh kamei saminna mei salou mak tei kena meic kaimei tang mei tei tuang tu khang nai kamei mpeyna khang tuition e. Akai tuang pang khou tumei nunc pang khou kheiphay suaimei nunc pang khou tu kamei ni akai tuang TRC khou tuang pang khou kamei ni akhat le. Akai ni kummei pui nunc ni gayna chapa khang ni le ra kalum khou nkau ru kalum khou. Sahitya Academy New Delhi rui ni sponsor swmei ni kamung khou Bal Sahitya Award Andhra Pradesh November 14, 2017 khou group leader khat sw kai tuang cultural dance pang tabui cho samei pu rui kahiak thanna than din ni hei ban tabui suai tei takum lam nei takum Rongmei Literary Society 1996 to 1999, Teachers of Kabui Folk Songs and Folk Dance khou Ragailong Cultural Song Dramatic Union khou swlou e. Book khou, lairik khou tabui hei kata history khou 1990 khou Ragai tuang tu kari. Kanheimei khou kai Puan Kim Kaliu poem 1984 khou hei, Apui Dampa Pui poem khou tei Lu Napkaumei short story mei hei kumna, Ginluanmei short story hei kumna, khou tei Khuruna poem 2015 khou kumna hei, mei kummei tuang poem akhat hei kan e. Kumna kai awardee hei Junior Fellowship Kabui Naga Dance khou hei kai Human Resource Development, Ministry of Culture, Government of India 1996 khou kamei Junior Fellowship hei phang e. Kai Ngamlung Maringmei tu bammei sport khou thu kamei hei first position akai 10,000 meter race all under All Manipur Athletic Union Manipur 1979 paksuina thu paklou za de kamei hei second position thei 5,000 meter race khou under All Manipur Athletic Union Manipur hei rui 1979. Football player of Ragailong Youth Club khou mei hei CC meet khou 1981 to 1982 khou kamei asui suilou e. Manipur Kalyan Ashram khou kamei member sw e. Kumna ta Guru of Sahitya Parampara Scheme under NECC 2018-2019. Kumna kamei hei khamhmei khou compose Hansiang Lam hei kamei rui compose sw e, Duisa Lam kanei nai hei. Kumna Duisa Lam hei kamei rui compose swmei khou mpeyna khang howgayna kachan tadum kum e, ai kuni zauclou kang khou Duisa Lam hei ni howgaymei kumna ning e. Mei hei kamei rui compose sw tuang e, mei ta khang pai dai ni tuang pu the. Kumna ai tei atuang keynote address hei khou gay rui ngalou bi the, ai rui sa kummei ganv khou, sa ku sa laimei, koi be, mei ganmei, bumei sw gay, ganv bam ni, ganv bammei, mei gaymei sa phung swmei kam rui mi ta kulou o, kulou. Daina tuang tu the, gayna tiiloumei sw kani tho. Program kabang ta gay tamei swna, ntau thu presentation of awards to the recipients. Meic gaymei baan daina damlou thu. Na za rom anei. Nu the. Nu the to. Nu the. Na za o. Nui rim rim lou o. Nai sin o. Oh, nu the. Kum zumi sai, nai yang mei khou, anei zianlou, kamei kamei tei na sai tuang recipient ganv thumh khang zianmei tuang kaipat tiilalou na mei sai zianlouna sai tuang. Program video nang ra na the. Lap ti nui nui cham ti tho. Tho. Tui tho. Ni kha. Sarai ko manu ni ga ni han ni ro the. One, two, three. Mathang khou tiilou nuhmei. Apai atuang pi, mei tiiloumei sai. Hei, la ha lou nai di ko ti hei, bye bye, kanu zam tui. La ha lou ding tiam tio. Nui tho, nga tu nui tho. Tau nui chang the sa tio. Daina thung the, dinglou ho mathang na khou, Mizo Khul TRC mathian ni pui guay rui ni zianmei tuang kaipat na tiilaloumei thu mei. One, two, three. One, two, three. Dinglou kham ho, ra di sai. Nunra mas ni dinglou kham the. Mathang khou, aram Singkham tei gangmei, apou, achai de, Kongsa lung kanei tei hou hu khang palou khang zaenghuay bam duan. Singmeirang pui guay rui tiilou ni ta tiilou rey kham thu. Singkham tei gangmei pou Kongsa lung le achai kanei tei mi tuang bam khou ganglou rey pu. Mi tuang zianmei tuang kaipat recipient ganv thumh khang tiilalou khang. Aram Singkham tu rui pou achai le. Ntaw ta rui TRC Singkham zat thu rui zianmei tuang kaipat ni tiilaloumei tu bammei tiilou pu tho. La, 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 ti. Zianmei kaipat tii rui zianlouna ntaw hei. Apa chauba khang na swna, anei lama zang lui luina zianmei tuang kaipat chamdalou bammei sa hei tei tiilalou kadi tho. Kumna kala daw zianmei tuang kaipat tiilalou kamei guay tei hu khou sei tuang recipients ganv thumh le. Photo kam chamlou khang, hu khou padinglou khang ni zaenghuay bam guay. Tiilou kanmei, zianmei tuang kaipat tiilou kanmei guay tei, meic guayna guangna kap chamlou khang bam pui tei palou pu tho. One, two, three. Okay. One, two, three. One, two, three. Okay. Daina tuang ku the. Ga functional na bam la bammei, khatni Lamphang guest owner, TRC Mathiammei pui. Khatni council khou kapi kaga swmei, siantaulou twna, baton titanglou twna bam bammei, pumpui na ma. Hello. Sei baton ni masei, ganv phay kadat hianna thu, baton tiilou tuang e. Bam bammei hei, hei nei tang ni tang tu than ke, kapuang tei lou tu, kum ngai ni khang, katuang tip ni ke, nai ti khang e, twna ning e. Mei khang ti, i kai mei tang sw tu. Lalei tak tak mei khou ai, nga ru, khatni, gay ngamlou kanei ta, mei tuang award phang ni hei. Congratulations lou me, neihla zaeng ga ri ta khou rui e. Kumna award phangmei samei hei tabui zam basis khou, takumhmei kathiak kariak khou award phang bo samei tuang hei, meic gaymei rui na thay bammei di the. Ita tau hei, anunc guay, Udombai Kamsualina, mpeyna sasui hakna sa the. Mei guang tei biodata khou base swna kamei, mpeyna sasui hakna sa the. Sakau rangna, result khou meic na tuang khou ta the. Kumna, kai nunc ni kazam kazam field khou, bai bai na pra sa kamei tei mei khou the, kum tau hei, kadai swna. Lairik hi bammei hei, award phang khang lairik hi tei nam e. Lam bammei hei, award phang khang lam tei nam e. Lu swan bammei hei, award phang khang lu swan tuang nam e. Recording sw bammei hei, award phang khang nam e na. Tabui zaeng cho tiki kai zam, kasap, karap, karu, karat, kapey, kabaanv tei, maan mu makhang samei tuang e, tingsaeng zaengna, thei gang nimei, kiluan azuh rui na, masunna, sinsw bam khou tu khang, twmei tei khang tari hi pi tuang the. Kumna, talou bammei ganv khou, mpeyna daihmei contribution na masi. Tina talou bammei tei karun thayna, recognition tiiloumei tei thu, mei khang dei namei daw e ta ning e. Hei, awardee kathumh ke, mei tuang feeling ni kum nai ta ning e. Kumna tau hei, award ai hei, thiammei ni, daihmei ni, national level khou thu khat phanglou e. Saint Ishwar Award 2017 hei national award e. Sei, gay ngamloumei phang ke national award e, kumna 2025. Akai pang khou, Saint Ishwar Award phangmei hei, Hera Kamei, twna pui khou tu phang e. Ai thay ke pang thu. Kum ki akai, Lampang khou thu, Manipur khou thu, kalu zam, list khou tei thu ai lei bam kum e. Aneimei khou angam, gay ngamlou khou e ta ning e. Kumna award hei thiammei daihmei ke nai ka the, North East zam ni nai the, tiki award lu, charuk bu the ai phang bammei hei. Lu charuk bu pang khou hei, lu khat bu thu certificate kummei, phey kummei, kummei rana pisa kazauhmei. Pisa kazauhmei samei khou hei, 2010 khou Vivekananda Kendra Institute of Culture, Guwahati, kra state tachat pang khou kada thau khou tei, hei mei ganv khou tei, to and fro flight bammei, adu ada, kanu suan pa suanna, everything kanu swlou e. Kumna cash na 2010 tei lupa 10000 tiilou e. Kumna mei tang da khou cash award khat thang da kamei hei, Sakom Tingkum award kathumh the kra, sau kakumna 2025 khou award kathumh pang khou, ai council hei thu award khang timei hei, Maku Thuipu, azam, maru best friend sa ta the, azam colleague, Maku Thuipu, anei nei hei, kamei ling mak kanei, anei phang samlou e, kathumh swmei ai phang khou kamei mak da the, labai da the. Kumna 2001 khou leymei, akai council tireymei award hei, dui kamei kaganv khou, tingkauh Ravguangc karum kai hei, katumna lou sin e, syan mak bang khwan si, kadat kadai na tham dui chu, sw e samei zaeng khou, Professor Gangmei, latbai kamei kamei propose swna, mei tu award tiilou e. Mei tu award tei Delhi khou rui na som nina, swna anei ni khang, tukamei khang 2000 kai mei tuang, kamei dish pak tei silver khou lou, anei ni khang award tii mei tei lei tat ta mei the. Dui kamei kaganv khou tingkauh Ravguangc karum kai hei kathang kumei za khou mei tei leimei ti e. Kanei swmei khou, mei tuang 16 April 1994 khou how thau rui na tingkum sipung hu tangmei tuang Silver Jubilee tingkum sipung hu, kamung daihmei lam patmei ganv khou, khou tini, maku thi ku khou ti, kapum nau kaina kamei ala ngam kum mak khe, khou ti kina special award hei, khou tini kum tiilou kan e. Mei tei tingkum sipung hu, lasap ti hei khang gouna mak e. Ani khou gay gaymei, masei ganv, Silver Jubilee khou, masei ganv, lecture khou bu khou, Assam khou, Manipur khou, Nagaland khou, Chin khou, Chang khou, rural area khou bammei kapum pui namei hei, 61 khang e. Kadai swna, latbai kamei khou Maringa rui na, kaina lingou khou. Kamei rui na kadanna, sa bam twna, mei tuang lat tei, asai bung kahowna kene kha kamei ngam makna bam khou, try khou da pi ganv khou. Ting sang zang, tana luaina gau ni, heikumhmei khang e. Leren chau re, lambi rung le, chau re kadu ganv thang khang. Khwang kaluai na si akai zam e, khung gang tuang di thina, special award tiimei gay tuang e samei. Lu khou kuni, ai le, akai nunc khou kuni kum pari lam e. Mei gay mei ni sw rou the. Asai bung kahowna, lu da kuni, heikumhmei tuang pari ti, laa tow tiimei zang rui na. Sa rammei award ti, asai bung ni na, propose swna, ganv thumh khang tii kan e. Karana, council zang tu tii ki sian na kamei 63,000, kamei rui phungc kanna mei award ti kumna tii kan e. Hei se ron, mei tei rui na 16 April 2025 khou, hei anu ganv thumh khang tii kan e, maku thui pu tu latbai the, kumna, maku thui pui, rui na patna, hei tuang receive sw kan e. Mei pinai tei peyna shocking sw e, maku thui pui rui na mi dui kaina, kahik pa bangna laa kamei tei, mei tuang tei, peyna, mi ru ni he rui tuang pa kan e. Hei tei rui kathumh swmei the, kumna tau hei award hei, khang swna lu sw bu the, lu sw bu khou, lu khat bu thu pisa swna kazauhmei tiki, pungu khou tu kara 2010, khou tei 10,000 thang e. Mei tang da khou tei rui na, phang da kamei sw ra ni, mei ta ru khou tei, asai bung, kahowlou rui na, council na thu rui na, Silver Jubilee khatni, karum kai inauguration pinai tiimei tu syan kazauhmei bung khou sina, sirang kham tu, asai bung kahowlou. Ganv thumhmei khang singpung, singpung, tiilou kan e, hei tei rui. Kanei swmei sw kan e, kathumh swmei, khou rui na, award khou tu kakhwan peyna kawmei, e twna sa bam e. Manipuri Sahitya Parishad 2025 khou hei, tawmei Dance Academy khou tei award zam kan e. Mei ganv khou tei, pikha hei, kha bammei, ani, kum za le, hei kum ni ti e. Citation kha le, memento kha le, phey kha kum ti e. Pisa rui na, lupa singnei e. Manipuri Sahitya Parishad le peyna kawmei tiki, pisa value thu, lau riangmei khou ti mak khou ni 2000. Kum da rana, ni, sirua ni, ni da khou tei, Saint Ishwar zam tei, National Award tei, mei tei, lupa lakh kati, lupa lakh kati na, ai, la zang khou rui na, lupa 25,000, tingkauh rang khou sa rui phung sa Manipur Nagaland khou, ta kai nap tu khou khou, sw na si bam nungai ai, 25,000 ai khou donation sw. Kumna pungu swmei khou, sirua ni, Manipur State Kala Academy 2024 zam e zam a. Anga ru ram na 23 e. 23, 24 hei December zam tarik pungu pinai hei Governor bam kazan bam sa tuang e tiki. Thuan zan ni khou sei khou ni kabam karai the security point of view khou rui na Dance Academy khou kum karai the na kum zan khou rui kan e. Mei khou tei rui na tau sa bammei pikha ni kazauh lou, citation le memento le, hei khou rui so le, pisa swna check nung lupa 50,000 tiilou kan e. Kumna pisa swna kumna, tiilou kan e. Kumna ki tau hei, Manipuri Sahitya Parishad Award phangmei, ata recommend sw bammei, Simbangpu Malamei, kazan sarap sa ma the, Sapung kai sa ma ke, sai bu kum khou ni bam. Kamei rui na, Equipment hei, anga rui ni ata sw riang, kanei rou tu e. Kumna kathumh swmei khou. Sai kum sw bam mak si gay the ta phangmei ta, kana thuimei ta sa na. Kum bam ta, kiu kumna kum sa na. Pukri khou in, suan pakai rou bam ti, ma nowmei kha zung khou lou ti, zay thauna, phang tow ti. Kummei ni, sanggaymei kum e sa na, kumna, sw ta khou, anga rui ni kummei kanei sw. Kum kham datmei khou, sai kum Seiwang khou rui na, equipment swna e, award hei kham lou ki tu. Kum bam datmei ganv khou tei, kara, 2012, 13, 14, 15 khou tini, anga rui na ata member kapa rui na, equipment sw rui na State Kalai Academy khou hei member sw rui, tingkum kathumh. Tingkum kathumhmei sw tiki, kum extension phung, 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 kai bam dat tiki. Tow, tow bam dat tiki, ai tha kan ni gay ni ta ta lou gay re bam dat tiki. Siwa mukha mukhe bam dat tiki, tam luai bam de. Kum tiki, 2015, 20, bam ni, tai 21 khou rui na, 22, 23, 24 phau he. Kum bam gay rui na, ata continue sw sarou dat di khwan de, kumna sarou tw ni, sarou the mak ni. Thay mak khe mei tu kum, sw dat na hei kum, sw dat te, kum ta mei December phau the. 2024 December phau luai, kapau phung kum na. Kumna, phungna gangmei ganv khou tei, members kum khou thu, award apply sw nuh mei na. Kumna, tingkum, khat apply sw nuh mei members kum tu mei na. Kumna Seiruan ni, Udongai ni awardee phang ka the na, thuai re, rei nei phang na. Kumna, 24 dai ni, Governor bam khou ai ni gut kazauh e, mei khou tei, thuai ta na, Udongai kanei ni kin phang e, ai ni hu kazauh na. Hei khou tei kum, sitammei tam na tei, awardee kasui sa tuang nai thu, phang tang kan de hei kum e sw na. Tau Manipuri Sahitya Parishad le, ai any member khat ta, kai nunc pam recommend sw nuh de, hang si ti gang di na. Kumna ki, tawmei State Kalai Academy ki ai phang e ta, ai ni recommend sw nuh ni na. Udongai ni sw, ata recommend sw mei sw phang e na. Kumna, athuai rui kina taw mathang thu, sikum ni, mathang ni, all recipient khou bammei apply sw nuh na, recommend sw nuh ni sa ta. Kumna, Manipuri Sahitya Parishad khou ni ai recommend sw nuh the, khou kari State Kalai Academy khou ni ai, recipient kasw ya ai recommend sw nuh na. Oi, mei hei kanu si tigam kani tu peace na tu. Ai kumna sw bam kani. Kumna taw hei Manipuri Sahitya Parishad khou phanglei bammei hei, khou thow cho tw sa ganv khou hei, akai leimei khou. Dilung Bijai, 2017 khou kamei phang bam khwan e. Mei tingkum kha khou tei, zi ganmei aluna kisam thangmei, 2017 khou, Kabui folk dance khou kamei ki phang e na. Hei tu field tu bai bai de, kharina, na na thu, literature na thu, kharina dance na thu. Kathumh swmei khou hei, Yangnu Gonmei, 2018 zam khou hei, modern song, matamgi isei samei tei kamei, hei taw, na khou Manipuri Sahitya Parishad phang bam khwan e. Padeih swmei khou, pungu swmei khou, gang dat bi ganv khou, hei, R Lungpuiga, 2018 khou, kamei ki folk, Kabui folk dance khou, kamei ki kamei phang bam khwan e na, hei khou a, kum ki, pungu swmei gang dat, padeih pungu swmei gang dat bi ganv khou, Simbangphu Malangmei, 2019, Kabui folk song, Sangeet Bhushan sa hei na khou, hei kamei phang bam khwan e pungu. Charuk swmei khou, apung ha ai sw, sw phang de re na, asai mung Simbangphu ki recommend sw na, kumna 2025 khou phang te, Kabui Sangeet Bhushan Kabui khou folk song khou phang e na, kumna, taw phau bung khou kanu zam, phang kamei recipient zam nunc guay zam ganv khou, no other tribal has been received so far, taw phau khou khat na phang e na, akaimei na, ganv charuk phang bam khwan e na, list phang kamei nunc guay, kai na charuk phang bam khwan e. Kum de ki, State Kalai Academy khou phang kamei, masei kadau nai the tiki, phang gay rimei kairung kisam thang bammei na. Thow thow cho tiki ai, kum sa phang towmei information record thei lay na. Apa Guigangpu kisam thangmei, Guigangpu Kamei, apa Houreilou, R Ningthemsau Riamei, Khou khou abungc bam riammei, lungpui ga riammei, charuk swmei khou kauzai rung thaymei, chanei swmei khou yangnu guanmei, tachat swmei khou aluna gaengmei, chaku swmei khou sana chau guanmei, taw rui Mahabali hung ka ta ne. Lu tangmei khou star kammei, lu khou bu khou ruina amu bu kammei. Hei, galu khou bu phang bam e. Kumna kina, kanei swmei kailuang khou, Khundei Riam sai di Kakhulong ta bam e. Kakhulong khou leymei khou Arjun guanmei, tingkum thu thaymei. Arjun phang e sam thu dam the. Kanei swmei khou D Abui, 1990 khou D Abui phang khou ne. Mei ganv khou tei lupa singnei ne, taw di 50,000 ne. Kumna member sw bam khou tei, ai ki member sw bammei ganv khou tu, mei peyna discussion ni kazat na. Taw ganv khou 50,000 ni sa mak khe, kumna 1 lakh swmei gay pung e twna propose sw kan e. As, yamna phaba wapham de tu sa kan e, mei peyna ke sa na. Kumna taw hei lifetime achievement ni 3 lakhs tii bammei na. Ganv khatna de. Lifetime achievement tai na bam e. Kanei swmei khou ruina fellow samei tuang award ni nai na, mei tu 1 lakh tii bammei na. Kumna ki third khou tii bammei category khou ruina, tawmei Manipur State Kala Academy hei 50,000 tii bammei na. Padeih swmei khou nai da bammei ni Young Talent Award twna nai na, mei tu 25,000 ni na. Kumna taw hei sa bammei pang khou hei lifetime achievement tu 3 lakhs okay nuh the. Fellow tw bammei 1 lakh khou tei ruina upgrade swna 2 lakhs gang ni gay pung e. Kumna ki taw 50,000 phang bammei tei ruina 1 lakh puang ku kha. 25,000 phang bammei, tawmei, nang nunc kha tei Young Talent Award tei ruina 50,000 sw kha. Hei kummei ti gay pung e samei thu, discussion khou ri pra tu kum member sw bam tei ani kum suggestion sw. Hei kum timei zaeng khou lei khou khat khatna tii bammei tei taw, kanei phau tu tiiloumei gay, Manipur ama ta ni, Singtam ama ta ni tu sai sw tiki thu, tribe tu tamlu padeih hu nai tiki thu, lion share tu, hoi population khou tu taimei gay, kum bam khou tu ratio i sa mak khe. Hei zaeng khou khatna tii bammei tei samei kumna, kanei tii ti gay pung e samei ai ni kum propose sw e. Kum chu rou nang den gay mak khe, ai kum bai bai ni sa bam khou, arana ni sa, oi samei la tu nam ni ki, ai ni kum sa rou ne, kum ta, khou tei na kum kanei kanei gang the, kumna, se kum phang bammei hei, anga rui na 2023, ai 24. Kumna 2023 khou phang bammei rui na ta kummei khou phang e, 24 khou rui na hei, mou maram khou phang e na. Kumna hei tuang kum gang bammei hei, Kakhulong khou hei kara sa bammei Arjun Guanmei one, tingkum thay mak khe, kanei sw khou D Abui 1990 phang e, kathumh swmei khou R Marurung, mei tingkum tei, 1999 and 2000 ta kum sa award lam ti ta, kumna apou Maru khou ni lupa singnei. Padeih swmei khou apa tuang Thongmu Kamsuan, 2002, apa tuang khou ganv ni 2000 na phang e. Athuai Dangmei pungu swmei khou 2022 zan e, zan bammei 24 khou zan e. Kumna mei hei Thuai Dangmei pui, kamei rui sa di pungu. Kumna 22 the, kumna 23 tei anga ru ta khou the, 24 rui na ai gang da the, kumna Kakhulong tu, ei, saruk e, kumna mei tuang recommend hei saruk zan sw lu, khou tuang kai Kamsuan ni kum, wa sw kan e. Baihmei la gaylou ni, phang kamei nai, zan Khulong khou ki phanglou de, anga ru kumna ki phanglou tu e. Kumna taw hei, mei kalou khou, koulou khou, ni phang e, phang e. Kahu nunc khou, sa bammei, se, kou twmei tisakna, sariamei, ma gay riakmei, kum kummei. Bai bai bai, ki nai khou, kum information ni, kum nai khou. Kummei taw hei, award tii ni khou hei, zam biodata ni gayna base tu suina, nang lairik azu phung tha, apply sw bammei pu ta, nang lairik azu hi tha, nang lu azu hi tha, nang na pung kahak lu azu suan ka tha. Amei ti tabui tabui other performance khou nang award azu phang ka tha, samei kummei kalam peyna naina. Heikummei ti nen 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 sa bammei ti thu, phang damei chance ki tha bam khwan ti thu phang lam ni tuang. Kumna tharou ta phangmei sa bammei ki nai khou na, kummei tuang kazanc activities khou peyna base suina. Activities lam khat swmei hei ti, heikummei phang namei na, anga ru zam biodata ti, peyna impressive oimei biodata akhat ni, heikummei, for example ni, heikummei, ani base sw tuang, hei zaeng khou na. Tuna nai mang luai khou, o kalian lana, Zizang nung mang, luai punan sol, e gai, ai. Lam kai luang khou tau gai khou, mon kum puang bam tina, kaluai tai luai, kapuang tai puang, kathai thau min pu khou loi, i ang ganv ai thial khang dai ai. Zau hui. Lu zam, kathuk kabak kathu, nai bam the tiki, ai rui na ningna sw bammei lu thu, maansei panty hei, neih khat na masi neih khat thu, kiu kai kapani. Tau rui na, kamaan zang, tau rui kabuan buan, kamaan zang, kazik kasat, karuai ruai, kapuang puang, kathai thai, mei ganv khou rui na ai thiam kei ni twna, tu sa bam e, tiki, maansei panty khou hei, neih khat neih khat khang e, akai panty hei, theihmei tarouna thu hei, heikamei kang chu, chu, chu bam e twna, thei howmei nunc ni sa bam e. Hei ti kumna tau hei, lei khou akai nunc guay, gandai kai bi ganv khou, zau, hui gang puni, meic sam puang gang puni, meic hu kabu gang puni, meic mik kagang ngam bam puni, meic pang kan suang gang puni, lungning thu nai, ki thu, tau rui ta tau sa kumna, kapuang puang, kabuan buan, kathai thai mak phak thu, ai hei theng kai ra ge, ganv kumna tan tan, ni bam ni samei kalungning thu chirik rei na thu, naimei tuang e, samei tuang ni, min sw ke ai sw tuang e. Kummei zaeng khou, mpeyna daina thungc ke, council na nu ganv thum ta, arrange sw bammei hei, kumna, council na thu rui na ai sa 50,000 na di phangna daimei, lupa sing lu na hei sa tirou bammei kumna, kakhou gapu ni, asung ni, na nai nu ni palou se. Sana thu chief guest sw ni, chief guest sw sa ni tirou hei ba ni. Oh, nu the? Makhang tei, pou tingkauh Ravguangc rui na, kai lu di kumna, ram katiang zaeng, tau suam khou, kathai, ringlou twna, karuai ruaina, kabuan thauna, ruaina kathai tu mak sang ai theng kai lak e twmei lu di kumna, kamei nina, tau. Kasing thauna, sei karumna, ai mpeyna, sei lat sau sa bammei ka ai mpeyna lat ni sa thay thuy mak ge, kum ra ki. Kumna, ai rui, ai ku te, sa thay. Kumna, ai sa bam tu, ai, hoi, ai rui na nguimei line sa pi ta the, ai nguimei zaeng khou, tatloumei zaeng khou ra asei, award samei hei phang gang timei tiki thu, tim chu, akhang chuang heimei takmei azu nai e, larik ri chu mpeyna heimei gold medalist nunc, azu doctor, doctorate nunc azu nai bam khang e tiki thu, ai rui thiam khou na rui na kum, ai rui nguiloumei, ai rui kahawloumei sa pi ta the, meic kummei tei, ai rui kummei nai e, ken thaymei award nai e, ken thaymei garau bam khou thu, ti thu ai rui nguina, ai rui na, lam lu ta ba kamei, akai kachap karik ta, kara kari ta, akai lari ta, ai rui kum bana, ai rui nguina sw gang kamei tei sei, pou tingkauh Ravguangc rui khe, sei theirou e, howrou e twna ai mpeyna kamei tiki thungc ku e, ai rui taanc thau pisik, lui thau pisik ai, pou tingkauh Ravguangc pou pei ta ai, kapu kazaeng la ta, tana, garau khou na rui na, lam thau khou, kanu ganv thumh tei muh mana ai kum la khang ke lung kaina ai lam lu hei kum phuna thau e. Mei hei akai ruina ngui e twna, anu ruina hei the twna, anu baanc mak e, anu khou ai rui ngui the twna ke, ai ruina lam khou gut twna ke, la ruina nuhmei ta akhang tii mak e. Ai rui asei kaphung kazang lana ai rui lam tammei ganv khou, ai ruina lu swan thaumei ganv khou e, asei Pou Tingkauh Ravguangc pou pei paan khou ruina ai muh mana kum memory khat tii sa pra akhang khou. Kumna taanc bammei kathui, ai sw pat bammei kathui hei Pou Tingkauh Ravguangc e pou pei paan khou rui e twna ai thu asei kum lungc gayna ai ruina asei mpeyna kanu ganv thumh ta kasing thay mana la ta thungc ku ta dat bam e. Kumna ki asei kalana akai ruina sw ni samei kamei la paan khuna na nai e twna ai mpeyna mei sa han ta dat bammei the. Pi thu asei ningting tiimeipu, theidau ganvsw ganvdai nunc lui la rung dumei, Tingkauh Ravguangc samting phianmei sa bammei, kau thu bammei than kameipu ruina asei kamei hei sang katana ta damclou bang khang e tiki thu asei masei nana khang gyan ningting tiimeipu e sw mu mu riu de mei e. Nang ruina lu rat khou nang rui gaymei taanv taanc pat ni zam kan khou ningting nei u de twna ganvsw ganvdai mei chamloumei zaeng khou ruina ai kakhou kum huayney tat tatna asei lungc gang e. Kumna ai mpeyna kin sa thay thuy mak khe, tui sana aram aru zam kum gasakna sa rou namei matiat kana kara, Pou Pungduang gay rui kin sa pat kamei khat pa pat kamei khou ta ai sa daw rou namei International Festival khat pang puak kare MU khou khou ta apou, Pou Gangmumei ruina paper pai ai ruina tui sana lam choreograph kasiam kare. Mei choreograph kasiammei ganv khou hei akai hei ai kum ching zaeng azu tat e. Mei tat bammei kian ai hei kummei khang adu kian ningmei ai mpeyna kahaw tu bui za akai zat hei ching tatmei hui phu tatmei kanu hei how mak kum sung ka, ai hei tumei khat sw khou kara pei kei ti thu, ai aphay akhu bun sw ti tei, BP kau ti tei, BP low ti tei, kummei gang ni ta ai hei ching thu hei phu nimei ganv khou tabui nai bo twna ai phu ngam mak puni, kummei zaeng khou ai mei garau bam khou, aphay gay bam khou, chini lei ma, diabetes mak khou, BP kau mak khou ai ching khou tat nuhmei khou ai tat puni twna khou kasuak gut mang kai thay ma, tingpu ryan suan nang kai thay ma, tingpu ryan suan nang kai area hei Kuirian nam hei phuna ai kapin kamei tingkum charuk gutna ai nei kare. Kumna mei khou hei mpeyna tingkum charuk gutna tingpu ryan suan nang kai hei tabui sw tiam tabui maram kummei phuna gangmei gang khou Tamenglong namdai khou tawkai dap khay kati mei hei 1984 kareng khou ai tatmei gang khou mpeyna how gayna ting ting ding bammei mei khou tarang kai dai liangmei swna ai how rou kare. Mei ganv kanu ai garau de twna rauna bam khwan se ai kum mpeyna arung ning kaina mei kai swmei zam, akai zat khou kai swmei kabam, leibu bam, lang bam, katiang rui hei, tabui rui hei, tara karau bam khou kathan than than tat bam khwan nina kai thei tu rui tabui kau tei, amei rui tabui kau tei, as nang hei ni than ding e alu twna kakaipouc rui sai tu ka thalang thalang tiki kummei ganv khou kum mi ta phou hoi, asei lansing ngam phu kia asei mpeyna gaymei zaeng rui akhang support sw rou, ai rui tatmei ganv khou ai kum tat ni samei ganv khou syan dui thay ma, gari thay ma, arrange kamei rui akhang support sw tat tatlou e, simei ni kakhatloumei, ai tumei khat le twmei sei gasa thu, khampanna, kumna duna twna ai ta mpeyna nei bam nuh de ti thu simei kachin sa rou mana gaymei na twna na louna ai kum free swna tat tow kare, kumna kamei ge thungc ku e mpeyna. Kumna ai ching kanu kum tatna ai gei ta gangmei ganv khou, akai lam lu hui Nagaland na tu sana Nagamei sai tei, tui sa na li ramei kazat kazat phungc pat bam khwan ni chapra. Akai zat khou li ram samei lam ma bam khwan ni chapra. Kairuang kum ngai nai ti chei sai ta kaurou ni, kaurou ma ni ai hu kum zauc ta bam khwan ni chapra. Zauc tamei ganv khou li ramei thanmei kang khou houpummei pu kha, che apou, chi kazanc tei lungni hei rui la pat bam khwan nina, ai garau khou, chingkau khou bammei ganv khou, dansan pung khou, khurak pu twna, kanu hei ga launa di tei khurak pu e twna gi sinna khun sinna dansan pung khou kumna khou samei twna kapit kapit ta nganvna la nganv ta ri tei dansan pung zam katuan tap tap khou tei kumna khun le phey pa re gang kachamlou rap rapna anumei tei how e kum sw e kum sw e ta kamei la pat the. Khou ai rui thaymei gasa naimei re, apou lungni hei rui sa roumei re, thei kati taw lunglaeng khou apou guan cha rung twna sa roumei re, mei khou samei zam maram ma ai peyna akai khou ki phu taw the, khou taimei rui gang kin khou akai kapui khou sa bat twna ni, mei khou samei zam maram ai phu gangmei ga anu zam tu ma i, anu lam bammei hui taimei taw thang ta khou sw bammei kanu zam ma i chapra. Kabui saramei bo ganv khou ruina muirang, kanglei ruan ganv khou ruina asei kabuimei zam nunc hei asei lana maring khou sa ba, maram khou sa ba twna, kabui khou sa ba ti thuk tap tamei, how ke how gay tap tamei, mei khou sinswna anu gang kin khou anu sinswna bam ti me, mei e nanu thu phu ke phu thay mak, nanu thu than ni than mak, nanu zat e nga i ne thi nanu kaphut ti chapra ai ta mei thanmei ganv. Kummei kang kanu khou than thanna ai ruina khou samei zam cham ke chamlou the garau khou ai tuna ganv khou khou sa ai thang ta chamlou ina, mei chamloumei tang da khou mi ta da khou ai uza sw damei kang khou takum tip chu lam chu than gang damei re, asei apou nang paper pa ni khou ai mei e, khatna demo swmei ganv khou ai choreograph kasiam ni the cham bai the nga rup nang kasw thu sana ai sw ina, mei ganv khou taimei peyna ra kari chapra bam pa bai e apou tiki peyna thungc ku kare, ku rui ki tarang kai kasw the sei tei gi de tarang, gi de khun le keinung phungc gut nuhmei na. Kummei tei mei phungc gutmei na ta pari thei rayna mei phungc gutmei na ta hei kaipouc tarang kaipouc tu rui beiruai nuh dina. Mei beiruai nuhmei zat right naina gi le khun le keinung khou kamei khangchumei na rui phungcna gutmei kan tu kaipouc ta beiruai ni the challenge twna gut tip thina mei theilouna. Kummei zaeng khou ruina khangchu chap khang gangmei na nunc nai gi le khun hou kaizaeng khou kaizau khou chaplouna kapum tang gut punina. Kummei zaeng khou ruina sei kairuang pum hei gi hei hei maru guay ma sei nanu ganchu gandai bam khou kairuang khou leader khat khat swmei zaeng khou tithaylou ni khou ai kaganv ke mak ke lera bam khang e ti thu ai mei na thu salou nina sa bam the mei. Kummei ganv khou gi hei kanei kanei na phou lou lou chapra khangchu khou. Kummei tei thu kairuang khou tikian asei hei simei roumei ngakmei sw kadumei gi rui samei tei asei kummei akai zat thachamei tei rayna nai khou rui e. Kum rui ki asei Nagamei zat tei gi ram rui la, li ram rui, li ram rui tabui cho Hornbill khou e, Naga festival khou e, gi ram li ram ruina apou kazat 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 phungc pat ti chapra. Tabui zaeng akai phungc pat ngam mak tiang akai rui gay chuimei zat ti chapra. Asei kabuimei kabui khou sa ba Zeliangrong ruina li ram gay chuimei e phuchin mak khou akai khou li ram naina ui li ram samei thu thei gangmei cho kasei ne. Hei e gamei nunc ti de ai rui mei li ram phungc pat ka apua akai khou tabui li ram naina kasei chapra ci. O phumei lau khou rui asei mei kummei than sa bam timei ai phutmei tiki thu mei hei chamlou puni lagayrong tiki kaw e, Mahabali tiki kaw e, kaku rongmei tiki kaw e, khat sin chamlou gangmei chapra. Tau ai gandai kai kit mu kit mu kit kan di peyna mu gang ti chapra garau zam memory tei re khena ti chapra na tau sa rou kummei ta kana khat ta tabui a mei tei ta thau ti chapra ci. Kumna ai hei dinclou ne, Mei kummei interest kasa nanu rui naimei ta ai rui dinclou nai, ai rui dinclou nai ta uza rui kau ta bam ke satramei tu upai mei nci. Mei sw di ne Mizo kum khou kadaw nai ta lam chamlou pan de twna ai rui padungcna khum chanei pou dungcna satra pam mana arana kummei ganv gut ta dat ti satra hei ti ci. Kumna student nunc ke mpeyna darkar nai e. Khoutei kairumei gandai nunc rui ke mei kummei kage nai satra kumna ki kanei sw khou ai hei the twna sa ti rui mi the kairuang kairuang khou ganv ngai khou ngai sui ngai rou ku satra ganv ngai khou lamei ganv khou twna ganv ke de lapui nunc ke de sei lam liau khou e ding lian khou lam liau khou hei asei tabui sa nai seriously kasa sw kha gandai kumei kara pei kumei kanu nai tei kengza kai bang kumei nai sei tei mei kummei ta katina seriously swna lam sui lamlou khang makhan matian how gay how gay ma akai zammei phungc pat twna luai dat ngam makmei samadru khou hi guanmei kummei chapra kan cha rui akai zam karang karu hei gayrang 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 gayrangna lam khang mak thina gayrang gayrang gayrangna disco ka sw zinza nui zinza ai how e chapra mei sw rou riu chapra phagi ta e chapra ganv ngai zammei o ganv ngai khou asei Facebook khou kapat ta pat ne social media khou patna ta pat ne kummei kiumei mei ti sw ra kakhum kangai zammei ganv ngai ngai sa ngai dai zammei lari karumna asei seriously ngai khang na tingkum kha lau taanv dui taanv syan kachun syan taanv ngai kha ngai kha phey dakna asei zu le rana lungc gang na ki mei ngai sa ngai dai khou la karu lari karum chui karumna asei akai hei ngai chui ngai khou twna tu zangmei ken zau zangmei ken ganv ngai khou thu zangmei chapra ching thu mei ngai khou thu ataanv suai pung e ta apa dai sakhau lung lat the a. Kumna ai zau zang e tiki thu ganv ngai gang ta ai zau zangmei ataanv suai pung e twna kumna ai ganv ngai ma nungc zau zangmei sa na hei tu kumna ganv ngai zang sa na thu zau ni zanglou riu ngai chui ngaina lari karum chui khou tabui za sei ganv ngai na zang bu rui ke mei sa parou tiam ni chapra ni. Kumna ki meipui nunc rui mei kasa ai sa han dat dat bammei the phutlou gay mak khe ai rui sa hiloumei nai khe ganv ngai khou thu lam chammei kang tinna kagun kaga naimei akai lam lu hei anu ruina ganlou e tei kum man khit man khit man khit kai pan ti twna tau phiram zam lam lammei kang khou ganv ngai khou phiram lam lam chu ne ha kathak lam tu ne kummei ta kahow ai tim ti mei lammei lam tu pua ganv ngai khou kengza kai bam ku khou pua kathak lam kathoi mei lam lam kathoi twna samei kang khou anu ni lam ta khou kairuang ban ke akai kairuang ke mei tei lam ta khou lam ta khou chu te kummei ti thu akai lam khuiguna lam kit lam sim lam la khou khou taram lam mei kummei kam tei nei khat nei khat khang man khit man khit kai puni chapra bang kian akai hei thei thu syan pai khou lou rui gi chap puni gi bang bai sin puni khun ruina zat sin puni kuriki suri suri sa bammei ho mei ho taimei pu lei sa bam ti chapra suri samei ho tabui za suri sa bammei akai la te samei mu riuna akai rui suri khou sinmei banglau khat ziap puni na khun phianna khun ruina li sw nganmei kang khou gangna gammei kang mei pum le dengna namei gang khou bang rui sw dat puni na bang le li daw dammei ganv khou khou tu anau na na kanei na anau thau dammei ganv khou upai makmei ganv khou ai ngam para ke sa tei thiammei khat suri khou sinmei suri tei sa pat ki git puni chapra si mei kummei bang khat suri khat sempai khou kasuina phungc ta puni ziapna kurki khun ruina zat sin puni bai ruina gi sin puni kumna mei e taimei rui suri suri nakui ruan la sa tei khang de dum hei na bam ge hei puni sa na kumna mei e akai zam me samei na nu thay la suri khou sinmei suri e ta suri cha timei thiammei khat ziap puni chapra mei kummei zaeng khou ruina asei ganv ngai khou kian li lam lam nu de akai lam hui mpeyna cham tu ganv ngai khou kairuang ruanna li ngak ta bam de Kumna ki, kailuang rui lu swan ta bam de, li ngai khou ke li ram ram nu de, li lu swan nu de, kailuang luanna ta bammei, li ngak ta bammei nu la, li dam ta kapitna khou samei tei, kai lam lamna lu swanna tat kang dina swmei thu, meic kummei kanu ke, asei man kai khit khit khitmei, how pat khou ruina sa bam de, taw zat baihmei Nagamei nunc tu li rammei, khat sin sw manmei na, akai zat tu li ram sw man gang na, mei ai peyna phungc thau. Khou zauclou tho. Leimei puna, Pou Tingkauh Ravguangc ta kalum, rat kalum the na khangpu, swbang du du, thammei ku the thow khatni piu ni. Rat bam khat de rina, pumei na kasw bam pakhun sini, dar kaina swmei pui rina, tha kamei pari ta, peyna, gay hak diu di cho. Ai gaymei nai de, kum ki ai thei tang e. Kum ki asei, mei zam function rui kalou guayna, aring ting di hei tu kam nai ka thena. Hei ti rina, tiap kana bo, akai kai lou ta de kana ta ai tha de kan ni thena. Makai kum sai, na cho kum tu kum me, kum me ta. Akai tu khang sw sw gang e na, ti kum de charuk, mei khang sw pam gang e na. Kum di tuang tho, bui pang, bhang pang san khang nai e ba. Atau gi lu lou ti kai nung hui nung e, phung na samei thay mi ni si e. Sa bam tu kaba de nai ding e. Nang khang sw bam le, chin tu bai rui de na, ai de sw sw ni sw ni hu ting di. Samei kahiak nai, samei nai nai. Hei, ai gaymei na kaswna thay tang tu ke na si. Hei kumna asei kakhou rui thay the. Kumna tau, khun la, luang lam samei hei, akai hei, thay tu thay the. Makai ram tu kummei community ka tu thay na. Mei khou ai, aram dang tu tu, iri pung iri bam nai na. Khou, mei kai kai khou taimei nang khou ai tarong ta khou kani. Hei kummei kai ma tu ta da bam na ai how ni si. Moumei zam e, maramei khun na mei kapuimei zam e, kummei sa na ai. Zaumei ne, kapuimei zau tu sw khou. Kanu ti sw zau ni si. Anga pui na khou ai ka ti tu. Mei ni zam, akai mei, akai zam puat de, akai tu sw pa, akai kai wong ha. Akai tu thaymei, mak ka taimei, ai zau mei sang khou. Bui na kum na, khang ni kum chum bam bui, khang ni kum chum nim bui. Chum na san bui na, kanei na si na. Mei bam na dok, na dok, na dok, na dok, tu. Sw bu bu tau mei, kum na ai mei ram na, ta gai di, tu na bui sw khang si ni ta. Mak ka thiu mei sw, mak ka dak tu bui de. Hei akai thaymei ding tu na, mak ka thay bam khou ni na. Hei kummei zam, lai kagaymei hei, tau hei, kaina pui na, pou ti pui na, cho na kai, kai kum tarou na ching zang ta na, gang na bammei hei, peyna thungc ku the, ki ni kasem bam ni tu, thungc ku the kasem mou na ting ni na, kage tu nai ding e, lou ma. Kumna, kai ni tu sa ke tiki, mei kum sa rou na na ke kai pui ka sw na. Karuai ta na, ewa ke phang ke hang sw o. Ni, na pum ke ni gay de, gay ni gay rau de. Hoi, pey na si ta, ni mei ni sa bu ni gay, ni bu tau gay, lou gay, ni sa ni ti ni. Kumna, nganei ni ku de, mei tei ni thei ve lo, kumna, tan ni ve na bam ho, mei ki ni na sem lo, chau ko, tan ni na bam ni sa ni ti kumna, nga lo ne, sa ku de. Kummei tingmei gay pi nai. Lagay, lugay ni san tei kumna sei ai na kabi swna ding thau ni tu ai la, kasa tan ni ham ke. Kum ki asei hei, Christian tina bammei, yuan thangmei guru kathumh zan thang san khou. Dai tungmei. Sutsil le kina ai, sakhwang sui, khamei khou hu ut nangmei, nam nang khou gangmei sakhwang swlumei, pupou nu gay, pui sai nu gay, nam nang khou gangmei, sakhwang swlumei, hei mei ran thei gangmei, sei bam ma ru oi ran khou e, sakhwang sui. La bam thu sei nu ding bammei hei, Pou Tingkauh Ravguangc ma the. Karum e. Asei kummei yuan samei thang bammei katingmei khou hei. Akhang swna thu, akai thau makamei twna ni. Makamei zat khou, tei tap tap khou sa nimei thu sei hei. Kakummei, kalung kai kasiam thau khou, pupou nunc guay, ravai kamei nunc guay kaguayna paan khou ta sei hei. Kum kin khat khat gang khou rui na sei. Alu kin khou dungc bammei hei thei the. Heikummei kak khou hei, akhang swna thu, akai zati khou, kai howmei ruang na zie bammei zat khou, sa bu kummei pualoumei thu kai sanggaymei samei, tei sa ni. Ra, nai khou taw, kaina angam the, anga ru the. Hei kathumh hei, akai zat swn khang thu kai, tabui sai ni nang style mei kasai te, sau thong sa ra, samei, tingmik tei nai nai. Heikummei akai zat khou hei kummei, mai ri thu akai, kakum thu ni nai. Kabi swna ai kurui de thangc ku nim thu, akai na swmei sau ba hei. Kazam hei, kadi kra ki niw khou ka kadau the. Surei murei gayram gayram na ni. Heikummei, sakti kathumh pana, kamei rui na kapanty khang, masei swna puan khou, talou bammei hei. Kaina, nurou kha kai nunc guay hei. Ngakmei sam khou ni hei, ta pa ni nai khou ni samei ninglou e. Kummei kha kai pang khou patmei samei e. Akai zat khou guayna zam, guru the samei. Kai nunc guay na khou. Akai zat the thangc kai thangc ku thaymei na. Ta nei ram de tabui cho samei kapuang khang ningmei na. Ta naimei tei kai zuan zuan zay kai kha. Kum tei kai ta ni khou. Gaymei khang tang nu pat khou, sim khang tang nu ta na khou sam sa ni koi ka sw. Gaymei tu sa ri ge ai tau, asei zam. Mei khang sang khou sw rou mei ra arung ni khou. Sa rou ni ring thau ten de ai hei. Dais khou gutna award laa rou kummei nunc kai State Kala Academy khatni Sani Iswar kanu nunc ganv thumh khatni kumna thangkumei rui kazauhna khatni kasu kathau khou nunc nunc kam the ai khou tingthau bam the. Khatni sa gei de kaganv ni ngemei thei layna kumna Kalyan Ashram tuang as a representative swna secretary khat swna ai mei hei salou du ni sa ti thu tina gang tang plei ni ningna mei thau ding tuang e. Kalam thu swan hei anunc guay Kalyan Ashram All India Akhil Bharatiya Vanvasi Kalyan Ashram tuang kai founder president kamei tuang kai Memorial Building Smriti Bhavan twna Jajpur khou mei hei kasiam sw bam e. Mei tu khang tei kairuang kairuang khou anu Kalyan Ashram tuang karyakartas nunc taanvmei nunc guay ruina kai donation kasa kum naina taloumei tang khou tei kairuang kairuang nunc guay ruina pui asai swmei na sw kanthau nunc guay ruina anu ta thi lwmlouna kai kena mei khou saruk kazauh bam de. Kalyan Ashram ta support sw ni de twna heikumna lung dai rana pa phay khat tiiloumei, phaipung tiiloumei, ching khat tiiloumei, khatni thaumei, ching sui tiiloumei, chikung bu tiiloumei, azu azu tiilou kummei nunc kam tei ai nganvmei makna Kalyan Ashram tuang behalf ruina mpeyna daina kumna thungc kuna sa bam the. Kumna katang ni anunc guay kummei tuang donation hei nai thuy mak ge. Ki thu masei na sa ruina tina misunderstand swna Kalyan Ashram tu akai ta nuhmei kam khana ni kum gang tu de kena nunc guay donation gang bam tu kum tuang cho twna thanmei ni azu nai tuang e. Ki thu mei hei kum heimei tuang Bhavan akai tribal mei zat nunc khang akai swthamei lungcsi le lamei khatni akai backward swmaimei tribal mei tuang heimei zat nunc guay khang twna kapanty kat pana Balasaheb Deshpande ruina kai kataanv kaduai sacrifice swna akai zat swthamei nunc khang twna kat pana taanc bammei pu ta thi hei thungkumei swna ningtowmei swna kazanc khou building khat kasiam khang e. Kalyan Ashram tuang head office khou mei ti khang tei meic mpeyna ruina zauzianloumei khat ta kumna daina thungc ku e. Kumna kham tamei khou ni heikummei ni donation ni ganv ta thuy pare bam khwan si thu kumna anu khang kum daina ban zay duang kacham kummei khang kumna daina thungc kumei tuang daw tuang the. Kumna kanei swmei ta khou sei e. Akai awardee se phang kamei nunc State Kala Academy khatni Sani Iswar tuang phang kamei ganv thumh hei mei hei kanu hei mpeyna deserve sw tuang sam thu kanu hei mpeyna phang nuh bam thu e. Kahu thu rui phang nuh tuang the kanu tuang kata le tu compare swmei ganv khou hei khang tuang laumei taanc thuaymei nunc azuh zuh khou phang bammei jati babaihmei khou ki nai bammei sa khou ki kanu ganv thumh hei taw kara taw Chatbungc Pou tuang gay ruina kau sa pakmei kanu tuang biodata kanu rui kanu tuang activities nunc guay ta nuh tow loumei kang khou ai kahu thu thaylou makmei chu tow loumei azuh zuh se pa pana salou kummei kanu lat khou rui kingtow kummei mei chu towmei ganv khou hei khou chuang dadaihmei award azuh zuh phang bam thu e na heikum sa ni tuang the. Mungcha ba ruina kapan katuang life khou, galau khou rui howna, kai student tuang leaders na sw gangmei, mei tei rui khou azu zu kai tuang society tuang uplift sw khang, khatnina kai tuang lasap lisap khou, kai tuang identity hei swmaan nuh mak e, protect sw tuang de, preserve sw tuang de, promote sw ni tuang de twna, kai tuang kanu nunc nai rui na taw sei hei, kai tuang zat, kai tuang identity TRC hei, daina kumna taw za kanumei, mak kamei, la bai kamei, kanu nunc guay rui na tanna dinglou rui na taw hei, kai kum nai bam tuang ni kum sa ni tuang the. Kum dana, taw pou kai ngam lung kian, kamei hei, Kalyan Ashram hei tabui sw po sa kang khou, akai tuang lasap lisap, akai tuang culture, akai tuang identity, nazam nazam, ning bammei lasap ta thi swmaan nuh mak ge, Hindu guan nunc sa tuang mak ge, nazam nazam ning bammei lasap ta, indigenous dilungmei tuang lasap ta, mei ta thi, demand mana nazam identity ta always protect swna, preserve swna, promote swna lou ni tuang de samei tuang, mei tuang slogans le kazauhna Kalyan Ashram mei ta bam tuang na, mei khou, pou ngam kina, Kalyan Ashram mei ta zauhna, kailuang kailuang khou, lu cham taroumei, lat cham taroumei, lairik kasiamlou kamei, azu sw kamei, kamei dinna, mpeyna, kamei tuang Sant Ishwar hei, Kalyan Ashram mei mpeyna kachamna, kamei hei deserve swmei tuang award khat the, kumna ki, chai ala ru kina sei hei, kamei, tuna khou rui howna, akai tuang, lu lat lam khou hei, mei hei, mut kamei ta the, demand nuh mak ge, akai tuang how gaymei hei, zat azu azu rui na, akai rich katuang cultural heritage azu nai bam khou sina, akai hei mei nunc khang suang thian akai ni kawmei de twna, mpeyna kamei rui na, khwanana kailuang kailuang khou lam chamlou, tuna ganv, azu azu tei thi, aram kailuang Ngamthabal khou kina kamei rui, kai tangna phou hei, tuna ganv ta chamlouna, hei chai nga rui chamloumei lam e twna sei phou hei, tuna ganv ta kum sa rui hei ai, Ngamthabalmei khat swna ai hei, proof sw ni tuang the. Kumna sei kamei sa datmei tu kina, akai tuang history rui kazauhna nai kamei folk tales khou, khatni ta folk songs khou, la rat li rat nunc guay khou kazauhna nai bammei, pari nunc, lu nunc, lat nunc kam le, hei kummei nunc guay ta maanmei ta thira twna, taw tat kamei, kasuak puang, khou kina puangmei bam, khou rui kai la ri tuang sa datmei tuang, zai lat lek, hei kummei azu azu ta thi, tat tang lana, akai mei tuang puat tuang value ta public khou identify swna, public khou tithay lana, khatni lu lam hei kazauhna kamei rui na akai ta thi, zat thi, maan tuang tei ki maan nuh e twna, hei kummei, kamei tuang contribution ni daina nai tuang the. Hei tu, hei kummei azu, kanu nunc, kataanv tw na, kanu phang tuang na, kumna ai sa nimei tuang appeal thu, akai, Zeliangrongmei, Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei, khatni, akai, kadai swna, akai Ruangmei, Kabuimei nunc guay hei, mei hei, akai kina, kanu tuang footstep ta, hei tu kumna, tat lana, akai hei, nai khat thu, akai rui na, zuai puaymei tuang puat ta, pou tei tuang na, happy learning di tuang na, kau lu kumei, Zeliangrongmei. Tingkauh Ravguangc subject zam heritage tei, kandihmei lu khou, state mei lu khou, mei tei nation khou expose swlouna sei, hei kummei zam, na kamei tei, nanu ganvthumh na hamh makna, meic gaymei tingkauh Ravguangc subject ta bammei kaguay kam ni mei guay share sw kazauh mei twmei tei, nanu ganvthumh na ni mei hei, tithaylou ni ni thau ding tuang e. Kadai swna mei tuang area hei folk song, ari dance, folk tale, folk tale hei kadai kini thu literary activities khou tu guang kan makmei, mei zam area khou, mei zam ward hei, mei kaguay kam hei, karu kani tu heritage twmei khou tu pat tu pat the, tiki ai tina, na kamei folk song, folk song hei, nanu ganvthumh na, awardee nunc na hamh makna, meic gaymei khou ni ai inspire tina ni sw ram di ke ai ni thay ni thay ni folk song ni kan sa sa, tei kazauh zauh bammei thei layna folk song zam, kanamei, kana makmei khou ni meic gaymei khou ni na, tingkauh Ravguangc subject ta bammei kaguay kam khou ni na tini inspire sw ni de, twmei thu tiam thu tu thu, akai zam tingkauh Ravguangc subject zam heritage pu gangmei kang khou, folk song hei suan thaymei lu kuan lu guam na bam tu, kazam word le kaguay kam tei thaymei kang khou, thuidou, kathiak e mei zam stage khou nunc lungc nang hong ni bam zam puat kare, history reflect tu sw sw tu. Ai mei zam example ding e, tina sa kei kamei. Dance, lam bammei, kaguay khang khou nina thuidau, lungcthau rei khou nina, nang bammei na tradition ka pu kai, akai zam heritage e, mei performing art ni sai. Performing art, kamei hei tangible, kahi lumei, how lumei puat, tangible performing art khou ni tat e. Heikummei puat kam hei, thuidau akai rei nina, swlou dumei heritage zam puat khou kai kamei khou phungc la kum bam de. Are folk tale ka bammei guay ni thay kage nai. Tau angaru ruina kazam performing art khou ta bammei guay kamei folk tale khou ni base kazak tu sw tu swmei puat kha le ti ning e. Kazam meic gaymei thay nu hei ai thurunmei kazam profile, biography kazam mei bam khou tha kang khou mei phang khou kamei thiam na bam e. Kanei sa ni ni, kapey sa ni ni. Anei thuipui na dang khou bam na lam, anei thuipui na pari laa tatmei folk tale le kanu bammei laa tatmei puat kha le. Laa rou kang kalung ni inspiration ka sa khou tu, khou ka the. Mei khou ruina tabui sw bo ti tu thu tau ai meic gaymei khou inspire swlou nimei nunc thu. Tau westernization, modernization, gang makmei ganv khou parents nunc ni westernization zam field khou na nunc kai kai tu ti tatlou mak kha. Kara kara kani bam duang na na nunc ta bam duang kang khou folk tale le kanu mei na sa ta, laa na kanu na mei ni inspire ka sa ta ti tu lou kha. Award phung bammei ga tu. Nai mei tuang opposite tu ni. There is a man behind a successful woman. Mei nai. Mei tuang example hei akai sei ga bammei kathumh e. Tiilou the. Kumlana kaneimei khou akai tuang Tiku Razin tuang page number 32, Roman number 1 ta, love and protect your religion sa. Mei min chun chu, azan la sa ta zian o, kani protect tu sa tuang e. Mei ta sw pi kang khou ruina, sei tuang achievement ni khang pe. Mei khat. Ai sa lou ni bam ya. Sa bam tu Tiku Razin khou dinc bammei nunc kam tu khou nai sa pre. Kanu ruina kara sa the, kanu ruina sw bammei kam ni mei khat phang kani twna sw tuang na mak ge. Kamei kamei ruina nguimei. Kanu ka, kaza na ta zian kamei sw tuang le san tuang. Kumna kanei swmei khou. Page number 43, page number 17 khou ta sa bammei ta. So knowledge and intellect imparted to the human beings by Tingkauh Ravguangc. Twna kara, kan sa bammei ta. Speech khou kara sa bam the, tau awardee kan ni sa rou the. Mei tei intellect ta tiilou kang ruina kai la kai sw rou thana, lat sw, lat dim, sw tuang bammei ha. Kum ki, asei taanc bammei hei ai sei rou na lina, mei khat taanc the, mei khat apply swmei kum di cho, samei ning patmei hei, believe thei lai sa, Tingkauh Ravguangc na tii dam tuang na laa rou sa tu. Mei ta na makmei khou, baihmei khat, thay howmei khat lina, sai re, mei khat kum sw ta nang swmei cho samei kina, Ravguangc ni sa rou tu tei dinclou tu kina, tii gang tuang ni ta, Ravguangc ni chang tu nang mei khat sw tu sa tuang e. Mei kummei khat opportunity khat, tii gang bammei puat ti hei akai ruina laa thay pi tei, mei ta, lwm kei thei layna Tingkauh Ravguangc na tii tuang e samei puat akai laa tu tei se. Mei ganv khou ta, atau akai sa bammei cultural identity, akai tuang identity crisis nai bammei cultural identity hei na bam tei. Atau akai how the. North East khou thaymei sw, coal khou sw bammei nunc kam ti hei. Atuang ravchap, atuang culture, mei khou khat khat na the. Tum po si. Culture sa pi kang khou ravchap e, culture e, kum khai tho kum sa bammei na mei. Mei tu nuh de na. Syan kazau kanei de de sa. Syan kazau khat na ta ulana khat ta kazau rou mana na. La tii pi kang la han tuang na. Ai sa ni bam tu culture khou ta ravchap ni kazau e sa tuang na. Mei ta kazau ti mi ti ta ravchap khou rui na culture pat kan ni sa pra. Akai ta mei ta khai tho kadang khou na na sa pra. Mei po di baihmei ravchap ta bammei nunc ni na khai tho khou na e. Kum di ni na gang ngai gang pi kang khou ta. Khou hu ra la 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 na sw sw di sa bammei khou. Culture anu preserve sw ni practice sw ni sa mei ta show sw kang ni sa pra di ta. Mei ta sw zi mei ta thu tau, sa pi kang khou tau sana bammei khou ST adu da. Amsuan, la twna, guest of honour bam, zang lu bam, ma themei, Phomling tuang president, Tati Mazakuiru, kumna twna, akai sei tuang special, akai awardees, ganv thum thum swmei, kazanc sa khou, Sau Kamsuan, Pou Kaingam Lu, meic ringhmei, kumna twna lu, kumna lu thaymei, kumna twna asei tuang kum, kum dam bammei, kakhang swmei, akai leader guay, asu gandai guay, akai organization tuang, pi kaba, kapi kaga sw bammei, mpeyna highly responsible members guay, kumna twna theimei nunc, khou ruina pui sai nunc, kumna ganv nunc, hei guayna ta, khou hei, changthu lu ruina, neihla zangaymei ni kumna, taw pat tu bam tuang the, nang tanglou bammei khang tei sei zang tang lung the, mpeyna zauc pam na pang ngam khang, nang tang tangloumei khang tei, council na thu ruina, kanganv makna, thangc ku bam tu tuang the. Mei hei, akai khang thu, sei, akai mpeyna khang, zangaymei, akhat the, akai khou kum hei, akai zam, charungmei khou, akai zam zati pang khou, heikummei, la rui tiipatloumei, tabui san e, meic suang bu raymei, kaningting katak, namei ta katuang extraordinary talents, heikummei talents mei naimei thei layna sei hei, kadai swna, akai tuang tribal development khou, namei ta akai tuang tribal culture khou, heikummei khou hei, akai taw, bammei, kapang kata thu bammei, kandih nam lu khou bammei, mpeyna chakhwang thapou swna, meic ruina mpeyna kahawna bammei, heikummei organization nunc lena, kanu rui karun thay rouna, hei ti hei chakhwang thapou kazauhna, akai kanu rui ta luilou nuhmei, zati khang swna, namei tei ruina, akai, kandih khang swna, tiipatloumei, dedicate sw bammei, heikummei hard work sw bammei, hei kaguaynamei ta kalun thay rouna, kanu ruina hei chakhwang swna, hei award tiirou bammei khang tei, na hei tiirou bammei organization guay, hei Manipuri Sahitya Parishad, Manipur State Kala Academy, kumna Sant Ishwar Foundation, Delhi khou, hei kanu kang, khamling kanu kang hei, autonomous body under the Government of Manipur, State Kala Academy kanu kummei, Manipuri Sahitya Parishad kanu kummei, literature khou, art khou, folk, fine art khou, kumna dance khou, lu khou, lat khou, heikummei khou mpeyna lungning katiu thaulouna, akai zati khang tidai thau khang, kandih khang tidai thau khang swlou bammei, heikummei organization nunc khatni Delhi khou Sant Ishwar Foundation ta nai bammei hei, heikumna tingkum pung kumna kanu guay ruina, maansei tribal mei khang kadai swna, sangthau dai thau khang ta ta lui bammei guay ta, amu makna kanu guay rui ningtowlouna, kanu khang tei meic tei mei ma khou liangna, karan tina mei hei chakhwang thapou swmei, mei hei akai kadai swna, tia si tatna arammei, Kabuimei, Ruangmei, Zeliangrongmei guay khang thu, sei hei ningna khang, zanggaymei, zaupaumei, akai mpeyna khang, tabui san ni, tingkauh Ravguangc suaihiam paan khou the, samei thu kumna laalou the, katuang zauzian nai the, arammei khang hei samei ai thu laalou the. Kumna mei hei talent hei mpeyna nai bam e, akai khou heikummei ganvmei ge twna asei zam amu ni dinc chuyna dinc bam e. Kummei cho tiki thu, khou asei zam banner khou meic guayna ra kahow how bammei ta the, hei hei, no great success can be achieved without hard work twna. Hei hei, talent tu nai bam khwan sina thu, katuang la rui tiiloumei, kangam khat thu nai bam sin thu, mei tei kamei karamhmei the, samei tei tanmei tei thu, karam tanmei tei thu, hei tei gang tang par khe twna sa timei khou tirou bammei sei zam theme le, organize swmei program le, mpeyna khang appropriate swmei tuang the, hei mpeyna gay hamhmei the, ai kara gang tang lak, banner zauc rap na hei kabammei ta how the, as mei hei, mpeyna khang chap samei sei akai zam organizer, akai zam committee khou sw bammei nunc le, heikummei phungc patna lou bammei, mpeyna khang chanamei, mpeyna gaymei pou the twna kum la the. Ai kaganv ni la sang the, sei zam awardee nunc guay ta kumna lei ai zam warmest sam ta the, council bang thu ruina, khatni atuang bang thu ruina, warmest congratulations sam ta the, to the well deserved sam ta the, awardees kanu phang mak mei baihna phang thu, laka sw mak khe kanu phangmei, akai tui sa ni, tai la khou sa ta the, matik chai samei tei kanu guay phang mak thow phangmei sw sa pa. Kumna kummei naimei akai hei nai kha the, tingkauh Ravguangc ta nganv mak phungc bam e, akai tingkauh Ravguangc paan khou ruina, akai zati khang twna, akai kandih khang twna kamei gaymei dam kailou bammei thamei, akai khang thu mpeyna khang, zang gaymei, mpeyna khang tiki sa ni, amu makna tingkauh Ravguangc ta kalum dan kho tw kara, voluntary speech khou, akai speaker khat sa lou kummei tei, tingkauh Ravguangc paan khou se kum, kadam gaymei la, Ravguangc hei, kai peyna khang, kai hakmei la khat pu the. Hei la kummei ai, lui ai, dui the, dui bu kani the, ai nganv kani the, dui nganv khou ai one sentence khatna ai sa lou na. Hei hei, tau kara tu speaker ahu hu khatni sa lou the. Culture samei hei, mei hei, akai khang hei, adi kamei hei, akai jati khang swna, hei adi kamei hei akai khang, adai swna, mei hei panthou adi kam dai bu sang khou mei kazauhmei ta akai bou the. Sei culture nai timei zaeng khou na, akai lun hei, kandih na lu khou, akai India khou na na, worldwide khou, akai ta mei ta thay how bammei, chakhwang champou sw bammei, mei ta akai ta pinglou bammei, mei akai tuang identity ho, akai zam, Nagamei zat kha le, Zeliangrongmei zat kha le, Kabuimei Ruangmei zat le, indigenous tribal, indigenous group, primordial religion, tingkauh Ravguangc subject tana, puipu poupei zam, rich cultural heritage, hei timan nana, preserve swna, kanu guay hei protect swna, promote swmei bu ta khou, propagate ki swna bammei kang e twna akai ta kun thay bammei samei, mei thau phung bammei sam khou, asei akai zam culture khou, akai lung kunna taanv bammei, akai khang tu se tingkauh Ravguangc ta mapuan nunc sap ta the, tingkauh Ravguangc kaipat nunc the, kanu guay hei, kanu pang khou akai tei identity hei, mei hei, asei khou nunc khou, maan mana nai nunc tuang the. Kaneimei khou rui na, mei rui na akai khou tabui khou, la khat kadai swna tabui tii khou rui na, mei hei akai tu unity khat, lungsammei khat, karumei khat, karu kangammei khat, titip ngammei khat tabui sa ni cementing force na, hei fencing wall kasiammei na, mei tei kai sw ta brick by brick, mei khou cement kazang kasi rei mortar karu ra le, nap na kai sa kasiam thau na, kanu rui cementing force khat phungc namei ta mei culture sa bam khou. Kumna mei tei na na mana akai rui cohesiveness na sa e, peyna kabang ganv tanmei sap ta the, peyna tanmei sap ta the, akai ganv kumei, akai khat the samei, hei ka phungc nam the, mei tu khou, akai tabui sw sam ta na, mei sense of belongingness na, ai hei Kabuimei zat le, ai Ruangmei zat the, Ruangmei Kabuimei sa na ai Zeliangrongmei e, ai Zeliangrongmei hei Nagamei khat the, kumna mei sa na akai ai lu khat na de, chwna puna khat na de, kailung khat le khat le, akai, kalan de chwna puna khat na de ta, ganv kuna ta kuna sw bammei kaguay na mei kan, mei culture rui na de, khat phungc nam the, kumna culture rui akai khou tu kara tu sa kumna, akai zam, ravchap ra rei phwamling nai bammei nunc guay hei, thanna sa e thu mei hei, ravchap thaymei, baihmei nunc thu, kumna, ninglou ning bam lu e, hei PRCP sa bammei phwamling hei, tingkauh ravchap rei phwamling ta nai bammei, hei district wise khou state kum khou, hei kanai bammei, ravchap phwamling na de tei khan nunc e tiki phungc nam mak ge mei hei, heikumna mei widerly mei zauc pey ngam kumna la nu e kai, socio, tabui sam ta cultural and religious organization ta peyna dai kummei kan the, thiamna how bam kan the, akai rui taanv nimei taanv taanmei za ti na taanv the, kumna mei sa rou na, ai kalui dana, asei zam, akai tabui sa ne peyna deserve swmei, chakhwang champou swmei, akai khang zati khang rui zauc phungc bammei, akai khang zauc lui rou bammei, hei dedicate swna, tingkum tingsaekna, kakhang, kaikhunc khang namei tei, kazam sarai khang, heikummei kaguay nimei bam tei ganv karou ra twna, azati tei tidai nuh mak ge, azati timan nuh mak ge, azati za alu alat akhum mangai khou rui na, azam kacham kare hei guay nimei tidai thau ni ne, azati mei nunc tei kapung thau ni ne, kandih mei nunc tei tithay thau ni ne, atuang identity man nuh mak ge, twna sw bammei guay hei, sei awardee ganv thum hei, mei nunc ti hei, kalui dana, tingkauh Ravguangc, dailiangmei Ravguangc suaihiam kaipouc tuang, kazauzian gaymei ni tii rou na, katang thu nina, mei khang sw buraimei phungc ta tu samei sa rou na, ai, kanu guay na thum ta, again, my warmest congratulations to all the deserving, much deserving awardees, mei sa rou na khou na, dui ni di gu kani the, khou ta, Concluding by the chief guest, the Secretary. Tei tap tamei khou, akai sang katana ta damclou bammei, dailiangmei Ravguangc, Kaipouc Tingkauh Ravguangc ta kalum e. Kaneimei khou sei tuang kummei, felicitation tuang, awardee nunc tuang, kamung khou, reymei khou, chief guest bammei kazat sakung na sa khou, Chungkei Lungkakmei, working president, TRCP Assam, Manipur, Nagaland khatni president bam la bammei, Pou Bung, Pou Bumlung Council, India, City Assam, Manipur and Nagaland khou tu tang bam gaymei asei council bam kapi swmei guay, khatni kai kailuang kailuang bammei, mansw mandai nunc guay, chabam khou khatni mathekmei pui nunc guay bam khou, lay ni khou neihla zaeng gaymei ni kazauhna nunc dauh e. Asei hei awardee phangmei samei hei latlatna phang tuang lam mak ge. Kalam thu asei khang tanmei, khou twna karam tanmei, heikummei azuh paan khou ruina, dringmei sangim ta the, dring tipi zaeng khou ruina twna gui kummei awardee akhat swna kummei zam kamung khou felicitation sw tuang e ningmei, kamei ai kum lwm e. Kumna kai tumei nunc pang khou thu mpeyna mei hei mpeyna kasing rau e. Tiki anga lu kummei kanei kathumh kha bang khwan ki thu akai zam ARC pang khou nina mpeyna how gaymei, meic rui kathaymei ARC zat sw ni tu e samei ni ai kum sa tow lou ni e. Kumna kanu guay hei karam thu karam bang khwan e tiki kanu kumna thu karam rangam nimei taw zat thau bammei chabun nunc bang thu how thuy mak ge. Ai rui thay rou e, akaina Gaingamlung hei kamei karam tan e. Tu khang zang khang zip khang thay luna, anu ruina mi kap kadammei ganv kapau kamei tei ganv khou kum dungcna karam bammei anu how lou kan e mei hei. Karam mak ki tei thu kummei awardee akhat swmei samei hei khang khang mak e samei tha ni kumna sa tow de ni. Kumna kai hei tumei nunc pang khou sa pui tei taimei sa ni za the. Kanu tuang meic gay tuang thu heikummei award na na makna, handloom and handicraft tuang kummei azuh lu nina khangna bam e. Tiki akai pui nunc nina thu pheylang tatmei hei mpeyna tanna bam de. Tiki thu akai za thu tabui cho tiki khang thay ti mak khwan ni ni. Kummei awardee lam khou taw taw kaganv kaganv thay layna stone dungmei, stone akai Manipur state khou ruina outer state khou panna kummei azuh zu hei kanna karamna sw ti kumna kanu guay handloom and handicraft khou ni zu kumna phangmei nai mak tuang lam e. Kumna kai guay hei karam Kai dinam tuang lungmei, sang katan ta damloumei, Haipou Tingkauh Ravguangc ta bam pu puan khang e. Sei December zam tarik 14 bu Sunday pi nung hei ARC Council ruina felicitation program tana akhat lak paruna mei heikummei program khou hei chief guest swna bammei akai tuang working president pou sw kaimei kamei akhatni guest of honour bam khou lungc bammei Meringmei Pui Mazakmei Lu, President ARC Mathiammei Phung tei, kummei daw e. Khou kaneimei khou asei heikummei zam akai ta felicitation program khou hei sa tow rui twn gang mak kaimei mpeyna kaman khang kummei akai ruina answ adai khou thu sa bammei tiki akai ruina how rou khou zauc rou khou kanu guay hammei tei thu kanu guay kazauhmei tei thu akai hei taanc pat nimei akai sa pat nimei tang ngam pat ge twna ning bammei nunc guay tei asei kan tang lou bammei answ adai nunc guay ARC zam Kailuang phey bai twna gang bammei Kailuang Nampam phey bai twna gang bammei ARC zam council nunc guay akhatni hei pui chai nunc guay ruina sei gang duai lou bammei ticket kanganv mak mei tuang kum daw e. Asei zam hei kum zam felicitation program khou hei Manipur State Kala Academy akhatni Manipur Sahitya Parishad ruina 23, 25 zam award hei tiirou bammei zanc nunc guay rui Pou Chawa Kamson, Pou Gaingamlung Meiringmei akhatni Lu Anga Lu Khaimei nunc guay zam mpeyna sa ka the. Meic mpeyna mpeyna sw the, heikumna ai hei na ta hanmei sa tu twmei sini kanu guay khou kanu guay rui talou bammei khatni kanu guay ruina sa rou bammei taanc kei bammei lalam khou ta ai Pai nang tu dai ya, ti tau na sa sa le tho, ta sa ko. Tau, ahu ku sa kum na chief guest akhatni, guest of honour kanei zam, ganv the. Khang song hian na tu sa hian la ke, kanei ni zam, ganv the ti sen ni lou pu, khou tu hian sa hian ku mak the. Kumna, chau ma kam song, meic pey na thay khang de. Chau ma kam song, ta kum na sai som som de. Ai han han ta na. Chu ru khou mei la ta chu ta tian tian bam e, kum ke ai sa mak na. Tan mak na. Sa mak na. Tan ni mung zang ku sa ni mi tu. Pey na, kazam, satra zam. Panty khou kamei e. Akai khou, nam lu bammei, i lu bammei, akai ni khou pari khara. Kai khou bam e, kham suan ke pey ni sa ka the. Kamei satra, wan bam kan ku zam. Ai kamei e, tabui tabui zam. Phil za zam khou. Akai, kairong zam thaymei, union zam thaymei, tabui tabui zam mei pey, pey na tan mak the kum ke, kamei sing sing na. Akai asei, akai hu bu na bammei, akai na lung kai na, akai hei de twna, akai ning bammei, akai tingkauh, tingkauh Ravguangc sa break khou kamei a, hei kau kang ku bam tu 1994 khou rui na. 1994 khou na sei ngan na. Kang ku la khou kamei, kaphey kamei kang pa mu, mu na, bammei pu kha re na. Kamei, chau ma zam pari ra bammei kang khou, chau ma zam, akai zam, za zam. Akhatni running zam, lu lat zam, khum ngai zam. Theimei lingmei zam, pari hei, heikumna ra bam kang khou, chau ma zam. Achievement akhatni activities pey ni nai the. Chau ma zam pari ra bammei kang khou. Masei masak zang khe pan mak na. Kanlou nu mumei masei khe nai mak tuang mei na. Thau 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 tu ngang khou. Akai Professor Lambiro, akhatni ma kamei, hei ma swmei, rei rei chau maringmei. Akhatni, mi numei tang tu khou tau, buan thau tu bammei hei. Doctor Buddha, Doctor Rokos kunu, ai kazanc, pan tang tu mei pey ni nai de. Mi nu guay tei ke, chau bu zam pari, chau bu zam taanv hei, ra bam khang khou akai zam, za zam. Rani, akhatni kataanv tuan taanv bam khang khou, mei nunc guay zam support king kazauh na, mei nunc guay rui taanv cham ti khou rui na, mei nunc guay rui sw cham ti khou rui ken, heikumna mei nunc guay zanc ken, pan kazauh hu mung mei samei zam, azam sw mei rui nai na, heikumna. Ra tow nunc tuang e. Chau mei hei, chum the, akai na ku sai ta mei, sa kum nai ta, sa kamei lai thei lai na ta kamei e, akai zam PRC, akai zam, Zeliangrong zam PRC kang tu kamei e. Mei rui na, kum san ta. Lei, lei sung zam hamh makmei. Neihlamei akhatni kamei ta, thungc ku lou nimei sai tu kakhou, kana ku, award ti nimei sai tu taw kamei, kamei akhatna ta tu akai zang tu kamei. He-man khat rui na. He-man samei meic pey ni tei e. Asam makmei hu khou, Bollywood khou, twmei sa ta ma kamei. Dharmendra, tingkum le kachat sw kum bu tang na thei kum de he-man kau e na. Kum, kazam, kazam, idea ta hom khou sini, akai zam pupou cham, cham re, lu lat, kataanv duan, karaning, tumei khou, gaanvmei khou, na khou, tuna gaanv nunc guay khou, chabuan nunc guay khou, kamei rui sw bammei taanv thu, azam mak tu, he-man ni sa pra. Ai na sa bammei sa hian lang puni, nang sa bam ta sa hian lang the, kum sa rou do ai, welcome sw de. Azam mak tu hei nai na, ra tuang e. Heikumna, kamei, asei phau hei, taanv bammei lungc khou kamei, ai baihmei tu thu, sa ra khe. 1979 khou kamei India tuang President Morarji Desai ta tan sw bammei pu khat e. Ngam bammei pu hei tabui cho tiki kamei akai zam chap rap khou, akai zam running khou, nang hamei ta nuh mak khe, nang rui tan ni na de, nang rui sa ni de samei, akai khou ta bam gay mei, heipu hei sai, heipu heipou nunc guay zam, suaihiam gu rui na kamei, ta ngam na ta bammei tu. Hei ta na mak na swluan, thau kamei, thau kamei tingkum khou ta de sini. Akai TRC ta hei, international khou kalum theiloumei lu ta khou hei aswan. Akai UP khou Ram Mandir zam matang khou hei, India mei zam swna, India hei akai population hei crore phay kali mu dong nai sei. Crore phay kali lungc khou hei, hei kai lungc khou tei taw, Ram Mandir kai lungc khou gut numei hei, crore phay kali mu dong lungc khou tei meic sing kachanna khang e sei na. Meic sing kachanna lungc khou tei, zau bam ke tingkauh zau zau e na. Hei tu hi men kau lungc nu ram tu. Hei tei, hei kum ta tatna, songru tana, lat sa ngamna, tatang dung khang kamei rui na, tumei zangmei zinmei, mangmei zang, padi dau, akai khou, hundred hundred na lai le kathumh padeih the, nu rou khou, tokum ta bam song ta phou, hei kum kakhanloumei phou nai ru nang the. Tu kum zang khang tam, akai plane tuang tow parang ni, tuang tow parang ni, kum ta meeting kazau, lungc khou gul lak tuang tow mak na. Parang ni ni, ti gul lak puni ni, sa me, kazam pari khou, kai ni sw ka the na, kai. Pey na thay ka the na, hei kumna. Zau zam, pari khou tu akai sei, ra sui ra na, mei ra na bam pa khou tu bai na, nui ni tu rai ke, akai, kadai swmei. Azam attention tu, akai tau, TRC zam council nunc guay khou ai khuay ni na bam kanei. Maansei ni na, khou tau akai pari ra bam e, tingkum phay ta sui. Apou tingkauh lou na dam lou e tu. Hoi atau thei lay na, atau, zau ba, tau hei, kan kandih mei, kamei, how mung mai, katan ta ngam mung mi nai, mai, tu zang mei, hei kumna tu bam de. Hei kumna bam ni khou hei, zau ba ta hei, tingkum zini khang kamei, hei tan tan kamei ngam ta re na. Kakai tu ai atau ai, memento rui sini, lau san mung bang khou the. Hei ta zau mung nungai khou e na. Kum ti, kaganv kasa tan khou kamau, kana, akhatni katau nunc guay na. Apou rui, apa rui ngam mak khe nang tan na khe, suai mung khang dong ni ganv nai khou e na. Hei e, maansei ni na, swluan mei zap na kate ya, kai karuan the. Hei khang mi pau ki sa ma nang nu mei, nang mi ta nu mei ta akai zay pa ngam pa re na. Hei kumna akai TRC zam council nunc guay hei. Akai nunc guay pang khou, kairong kairong khou bammei, hei tau hei na swmei, hei kai na nunc guay swmei, tumei kadu, gaymei kadu. Hei kummei kak khou, akai ba hei kummei dam khou, siam rui swna, zanmei khang, kapilu kabang, kapu kapou ta, kapui kachai ta, kalun thayna, karu karat sa suala twna, katan tang ngammei, na bam katu khang akai kasiammei hei. Peyna kage nai e samei ta ai, hei kum, meic peyna khou, hei kum sa tau nimei. Na bam e, hei kum, kariang nai na na, dam ta bu ta kum ke ai, na kang khan na ken, sa rou nimei la bam e. Asa bu na, mungmei hu khou recently na, sangai, sangai khabar khou ta nang asu, zang padeih pu khou na nang i kamei ta, nang pong lum na peyna thungc ku e. Kum ke, ai rui na khou personal request na, sa de nimei la bam tho. Nang imei khou na zam talent, na zam mei khou ra pang ngammei zam, pari na khou nai dou tina, ai rui huay de nimei ra tho. Akai zat khou hei, TRC swna puala twna, TRC swna, thei ta khou samei hei, na zam, na pi gaymei twna i na, hei kummei khou, message ka swna, khabar ta khou ta ro, samei khou ta hei, hei, sa rou nimei ra. Hei kumna, hei tang tu khou, tau, akai, Gayngamlung, Gayngamlung hei, hei, kamei asei kapum, Ngamlung na bamna. Akai zam, lak khou kamei, hei, kazam Ngamlung ni, katumei kan khou, kai ta dam makmei hei, kou tingkauh Ravguangc rui na, kapum ta rengubri sw, sw da ra twna, akai rak khou hei. Ta cham na, bam cham na, za cham pari hei, ra chui na, ra gay na, bam na kadu samei hei, ai. Ana tu rian, dam mak khe pau, pau tingkauh Ravguangc, ta bam bu tuan karum e, kumna, ram gu gu tu, ai sa tuai mak tu, kamei hei, Kalyan Assam zam na, maansei de ni ni, ai thay ni na, asei, award le phang bam, khwanmei khou kian, hei kumna, hei sw hian namei, kapandi khou zauc paumei, pu sw kadu samei, lakhang na kian, hei kum, sa rou ni lou bam the, khammei khou. Hei kai na pui, angaru, thaymei, kamei rui na kum sw khou e tu, thaymei zam ke, asei kazam, biodata zam khang khou. Kara, akai pau duang gay ti sa the, tau pau kalun how gay bam se. Than na chum na gay tuang hung ta. Tuna khou hi na hei. Kamei sa bam ta, kumna, hei kai na pui sang ta, kum tha kat bam di ta, za ka swn ke mei na nim ta pini ai, hei na tu tu pa gu gu la the. Kamei hei tu kum cho kum khang khou, kamei asei, award phang kum ni ta maram tau, phang bu ra pe, sa mei lung leng tu ai gu tu nai za. Sw tu tu bi tu kamei hei. 1966 khou pu mei kamei rui na, 1990 khou Delhi thu gutna la mei pui na. Sam tu tingkum sui bi dai bu nu khou. Kamei, hei khou ta kamei, akai, tu san ta, nang swan na tini, ni ri tini, tu tai ni ni. Tingkum sui bi dai bu tu ngui, kamei gutna la ta bam ta. Khou tu lam khang ta, tu lam khang tu. Asa nung na Republic Day khou bau ni, gulam ta da ri na. Zauc ti, kamei lam thang thang lam ching ching. Lam lam ti khou hei na kamei, kalum hou si kei mei sa bammei ta. Sam tu lak kha sw tina taran dui pat tina. Kumna meic pey na khou, nang rui na kara ra rou kamei, pari kam de. Ai the zu the, mu the, na zam, taanv ta taanv tanmei khang khou, pu bou zam cham de tanmei khang khou, tumei rui na, akhatni gaymei rui na, khangmei rui na, peikai rui na, taanv nimei nunc guay kam tei, tumei kha swna nang, peyna, na khou knowledge nai the, hei ta, hei zam activities ta, zat nunc guay khou taanv puni twmei khang khou. Hoi, nang thei chang ding nunc ni sini, ding bi rui na, ai tu kum, nang thei ding chang ding ni sa, ai kum, thei nunc ni na bam the. Kumna, lat khou thu luai the tia ai khou e, meic peyna asei, akai, TRC zam council nunc guay khou ai, ana thu rui na, plus, sangai proumei na thu rui ken, request sw nimei la bam khou ne. Sangai prou khou e, Salon Gangmei, January 6, thou kummei ngai samei karuang khou thu, ngai rui mung ki nai khou e. Tiki, January 6 khou, Sangai Prou TRC zam Foundation Day. Hei Foundation Day khou e, If there is a beginning, there is an end. Conclusion ni nai nimei ta the, tau conclusion ganv, kaganv de gang the. Kumna, vote of thanks khou, reyliangmei khou, tingkauh Ravguangc ta thuanc ku e. Haipou tingkauh Ravguangc ta thuanc kuna kalum tan tan bam khou samei salou ni tuang the. Kumna, kaneimei khou sei tuang felicitation function program khou hei, dais khou, kakhung swmei, sei tuang dais khou bam khou dungclou bammei, chief guest kazanc sa khou mana sa khou, Prou Chungkei Kamei, sei tuang functional president Prou Pahumlung Kamson, sei tuang guest of honour Pi Mazaguiru, khatni sei tuang awardees, chakhwang swmei awardees nunc guay, kazanc sa khou, Abung Chauba Kamson, Apou M Gaingamlung, khatni Puirou Ngaru Thaymei, mei tuang awardee hei, award hei Manipur Sahitya Parishad khatni Manipur State Kala Academy Award khatni Sant Ishwar Samman Award. Mei kanuh guay kathumh ta kai rui na, lui mana sina, tingkauh Ravguangc ta platform Assam, Manipur, Nagaland rui na, thuanc kuna, anu tei sei receive sw the. Kumna, sei tuang felicitation akai rui sw bammei thu, akai tingkum pu, tingkauh Ravguangc ta platform Assam, Manipur, Nagaland rui na felicitation sw tan tan de. Chakhwang swna akai, dignitary, tuition sw successful swmei masei nunc, tungaimei nunc, distinction phangmei nunc ta sw tan tan ni cho tiki, asei tuang special sw e sakla. Sei tuang thu, adau rui na, thow, mei kummei award hei phang ni tuang cho samei hei, mei kummei tuang chakhwang swmei, mei kummei tuang achievement hei phang ni tuang cho samei, akai phang khou, kai sa na mak ge sakla. Baihmei thu doctor azu, doctorate azu chu kai kaganv kaganv khou tingkum tingkum khou pat sw pat sw bam tin ta kai na sw bam de sa, khwang sw tan tan program sw bam de sakla. Kumna mei zaeng khou rui ne sei tuang award hei, nowmei special swmei, Kummei tuang award e, kummei tuang reception e samei tei salou ni tuang the. Kumna katang gay dat khou salou dat nimei rui na, kumna sa e, the Prime Minister of United Kingdom, Winston Churchill rui na khou ni salou bam de. Khou rui na tabui sa bo tiki, no great success can be achieved without hard work. Karamhmei maestro akai, kalam ni phangmei samei hei phangsi tuang de sa tuang de. Kumna karam tan khou, karam tan khou na zaupaumei samei ni phang tuang e. Kumna Winston Churchill rui salou na, success is going from failure to failure without losing your enthusiasm. Samei thu, sei zaupauna karan khang bammei hei, karu gay kathumh hei, leramei azu, failure azu, hurdles azu, leimei khou rav kalummei tuang kasuai lana kummei, Prof Nichau Marangmei, Vice President Tingkauh Ravguangc Subject from Assam, Manipur, Nagaland, sei tuang, tuang ku bam e, sei tuang welcome speech khou Abung Mangon Zaukamei, Executive Secretary, TRCP Assam, Manipur, Nagaland, khatni sei tuang kabi swmei, keynote address khou kaganv lana kummei, kazanc sakum mansa phu khou, Abung Pathungai Kamshon, President, Azako All Zeliangrong Art and Culture Organization, khatni chakhwang swmei sei tuang speaker, voluntary swna salou kummei, kazanc samei sina, meic guayna ta kumna ai thungc ku the, daw bam tuang the. Kum da rui ki, asei tuang refreshment khou, akai sei sru kamei ta cha dui, green tea khatni sandwich ludui hei tu kumna sru kamei tei, chakhwang swmei awardee khat khou, Sani Assured awardee apou Kaingam Lungckai rui na sei tuang refreshment ta dinglou tuang e, mei ta khang daina thungc tu e. Khat rui na sei awardee kanei, Abung Chauba Kamshon khatni Pirau Ngaru Thaymei kanei kanei rui ni senkha daina, Tingkauh Ravguangc Subject Forum khang zianna tat kaloumei khang ta, karan mak, kanganv makna daina thungc ku bam e. Kumna, tang gay da khou sei tuang, akai rui sei mei khou, mei tuang, kadau chamei la bammei mic system, sound system hei, kaganv kathui, chakhwang swmei, kaidang khou bammei, Chaibung swmei, D Kumar, Kumar Daimei kamei rui na, kumna, tiilou tuang e. Abung Kumar thu, khou kalung kai khou tabui tabui, akai rui ganvmei ramhmei, emergency, urgency naimei ganv khou, kamei ta how nangna sarouna kamei rui chulou e tho, kamei bam thu always a problem solve swmei kamei, kum sw tan tan bammei masei the thungc ku khang nai e. Kumna, ai rui saga sw bumei nai kani, meic guayna ngaklou o. Sei gam gam ngaimei ganv sw ganv daw karung thu rui na, baton tiilou tina, Tingkauh Ravguangc Subject Forum tuang ganv sw ganv daw nunc, rav swmei, pui swmei, pu swmei, pou swmei, mathenmei nunc, twna ganv chaban swmei guay, nang guay tini kazanc samei sina ai rui na, Tingkauh Ravguangc Subject Forum Assam, Manipur, Nagaland asei tuang program organize bammei nang thu rui na, tangthun lu, thungc kumei kazauhna, nangniw tei, neihla zaeng gaymei daw tuang the, mei hei salou rui pi atuang vote of thanks tu ai rui sa khat hei nai kani meic guayna rui kuaklou rui ti mei nganvlou kan the, nganvmei sw kan the, meic guayna rui the. Lat bam khat ta rui na, tawmei na, Chaibung swmei Rokos, Doctor Rokos rui kamei sa kanglou e, Kalyan Ashram Manipur.